Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna. Danki Dios ta djaluna. Danki Dios ta djaluna. Danki Dios Nos ta brinda hunto cu un dushi koffie cayente, sabroso di Smith and Daughters Coffee pa desea bo un felis mainta. Bon bini den otro edicion di Nos Mainta. Hunto cu Oh yes, Shona, nos ta hopi agradecido na abo cu semper ta cu nos, constantemente. Hasta den repeticion bosonan ta cu nos, nos ta hopi agradecido. Si, tin repeticion, parcialmente casi bo por bisa henter dia, tanto na 13, 23 y tambe parti anochi, pero nos ke recorda bo si bo kier wak nan den e trankilidad di bo hogar of uno cu bo por ta, bo ta bay riba YouTube, anto bo ta type por ehempel Telearuba y riba bo por wak tur nos mainta of bo por type direct tambe nos mainta ke fecha cu bo kier wak, pasobra tur ta riba pa bo por wak trankilamente si acaso por ta na trabou nan a stroba bo di wak. Bo no por a catch up kiko nos ta papiando of invitado, wel bo por wak trankilamente ora ku abo kier. Semper bai bo mester tin atrobe e fecha, por ehempel si bo kier wak di siman pasa, luna pasa, tur ta riba. Ke men trankilamente bo por disfruta di bo nos mainta manera ku bo kier. Si, escoge e fecha ku bo kier wak y kla bo ta. Y Ivan, mane awe mane Smith Dollars Nos ta brinda cu nos sabroso koffie. Bo sa cu nos tin hasta koffienan decaf, persona cu no por cu e cafeïna. Nos tin tur smak di koffie. Hasta mainta tempran si bo ta sinti manera awe djaluna, ay no, e curpa ta poco stijf Ivan, no tin poco soño ainda, ami lo bisa bo dal un expresso. Expresso lanta bo bibu bibu. Bibu bibu. No ta lanta brother, ta ta bisa hasta morto fe Santana expresso ta lanta. Hopi bon. Bueno, despues di a pasa un tremendo fin di siman, por cierto, nos kier a felicita Centro di Bario Brasil cu nan tremendo festival. Sí, Un festival cultural. di kita sombre, hopi hende a asisti y a ser a conoci cu diferente cancion di caya. Bon pabien na Tatu. Tatu ta bay a dicidi di bolter pone, no, el a pone Brasil boca abou. Pero bo sa, pabien, Obvio, pabien, Tatu. Pabien na Centro di Bario mes, pabien na Fundacion Chico Harms, pabien na tur e musico, tur e cantantenan, hasta e muchanan cu a participa hopi bunita, Ivan. Pasobra ta asina nos ta sigui y nos ta mantene nos cultura, nos celebracion, nos tradicion. Si nos no hink'é den su nomacion, mañan nada di e cosnan aki no lo existi mas. Anto esey ta e parti bunita di dje cu nan ta haciendo hopi nan uiterste best pa mantene esaki cu hopi actividad cultural. Exactamente. Pabien, pabien Chico, henter bo team. Nos ta tin nan den varios programa y nos tawata bibo ya nan. Na Centro di Bario. Na Centro di Bario contando henter nan programa cu nan tin djawo te fin di aña. Mash mash pabien cu esaki, pasobra ainda falta, no? Maya hopi bon reaccion di hende ta bisa, ey, ami ta di e bario ey, ami ta di. Bo sa, nos ta asina contento cu nos por a cumpli cu mayoria senti bario. Nos sa cu tin hopi mas, pero nos ta purba yega na esunnan cu tin hopi actividad y cu ta hopi activo y cu por tambe pa nos ta eynan, shona, pasobra realmente bo mester tin un agenda basta, ban pone asina aki cu bo tin hopi actividad pa henter e bario, anto e ora nos ta bai te nan. Semper y cuando nos ta abri pa e otro senti barionan cu kier tambe join, nos ta bai cerca bosonan, nos no tin problema shona, anos ta yega den tur skina. Imagina bo cu hasta nos ta bai riba boto, bai Palm Island, kico ta yega cerca bo? Nos ta yega cerca bo. Hasta nos ta yega haciendo na Corsou, ke men cerca bo ta mas facil ainda, pero bo tin cu tuma contacto, por ehempel, cu mi persona Ivan of Allison, nos producer, anto nos ta fix e, ey nos mainta no tin nada cu nos no por haci sho no. Tanten mi ta bisa, nos tin bida y salud, nos a lanta awe mainta mescos cu bo, duna Papa Dios danki y e resto ta den su man. Sin mucho mas, un fin di siman tremendo, hopi dushi y nos ta cla pa continua E siman cu reto di e siman nobo aki. Muchanan di skol ta kontando dia ki dia nan ta kuminsá skol bèk i. No, nan no ta kontando, Ivan, nan no ke sa. P'esei mi. Nan no ke sa. I juffrouw ku meneer tampoko ke sa. Tampoko ke sa. Pero, pero nos tin ku anunsiá si, manera nos a bin ta anunsiá djabièrnè, ku nos mainta ta bai ta na diferente skolnan tambe pa kompañá muchanan den e promé simannan ku skol ta habri. Nos ta bai ta na vários skol rònt di Aruba. Pa asina aki nos wak e meta, vision, di cada scol. Con nan ke logra cu e porcentahe di muchanan cu ta bay over hasta slaag, pasobra nos ta scol secundario y tambe scolnan basico na Aruba, kico nan ta haci pa e porcentahenan aki subi, pa muchanan no perde aña. Esey ta hopi importante cu mayornan tambe por wak esaki, muchanan por wak esaki, pasobra bo sa cada scol tin su forma con nan ta duna les. kon nan ta hasi e lèsnan, pasobra kada skol ta hasié diferente i awendia mas atraktivo, Ivan. Tin skolnan manera bo sa mayoria no ta usa bòrchi mas, awendia ta e smart TV nan ta usa, otronan ta asta bai por ehèmpel na e lugánan manera nan ta yam'el un dia di tours ku nan ta hiba e muchanan si nan ta papia di un tema na e lugánan. Ke men kosnan a kambia, por ehèmpel antes ta buki, bòrchi, awor no tanto mas, awor nan ta hasiel mas bibu, anto esei ta e parti great. Ke muchanan tin hopi mas posibilidat di eksperensiá i komprondé e materia mas mihó ku ántes. Ke nos ta bai ta den nos edishon nos ta yama e Ban Skol Bèk, Back to School, pa asina nos kompañá tur e muchanan di e promé simannan ku Ivan ta bai t'ei pa kompañá e muchanan, kombersá ku nan. Awel a bira Ompi Ivan. Ja, awel si. Wel, weekend ta, bon, ayera, pa nos papia un tiki di nos tempo, ayera un ola tropical a pasa den nos region, den oranan di mardugá awel a pasa bai. Mayoria di su actividadnan tawata riba lamá, parti pa nort di nos isla, danki Dios, pasobra el a pasa cu bastante actividad di yobida, cu strena cu lamper, pero e siguiente Ya ta trai porta. E siguiente ola tropical cu ta na caminda, nos ta den e temporada, te november nos tin cu keda pendiente di nan. Te na e momento aki ningun di nan, y danki Dios, ningun di nan por a haya un formacion cu bo ta bisa cu ta bay bira horcan. Ke men, danki Dios, nos ta spera cu e temporada lo bay asina, pero nos ta apenas cabando juli, awo e cos ta bay cuminsa. Luna di augustus y september pa october. E tres lunanan aki ta e lunanan mas crucial cu ta bay tin mas di e actividadnan aki, mas di e ola tropicalnan aki cu cu por desaroya y bira un depresion tropical y djenan bira horcan. Anto p'esey nos lo conseha bo semper, semper, nos a bin ta haci esaki for e hopi tempo caba Ivan, no wara pa ora e temporada kinan cu yobidanan ta mas frecuente na Aruba, pa bo bay Uno, tira un bista den kurá. Patras di bo kurá tambe. Bo besindat, pa, por ehèmpel, konan ku awa ta para den nan. Nos sigui splika esaki, Temporada di Ivan. sangura. Sangura akinan ta portador di tres vírus, i tur tres vírus por ta mortal. Anto bo tin ku hasi esakinan. Por ehèmpel, si bo sa ku e dak tambe ta lik, No wara pa despues ora ta yobe pa bo bisa awor mi tin dreche, pasobra e ta bira poko E ta dificil. bira dificil pa esunnan ku tin ku traha riba dje, pasobra si e ta Exacto. moha, nan por Bo no hasi por, ni nada. kiko bo ke bai drecha ta tarda. Esnan ku tambe ta bisa, si, pero mi ke drecha mi kas prome ku fin di aña. Sho, no awor ke bo por ferf. No bai den tempu yobida pasobra ferf ta bai seka. Anto si tambe atrobe bo tini e kura ku yen potoshi den dje, Get tret di nan awo. Paso despues ora yo bida ta bira un poco mas moeilijk atrobe shonan. Y mas cu claro loke mi ta bisa hopi bes, nos mester ta consciente shonan cu no ta abo so ta biba den e bario ey, den e becindatenan. Purba ta un un hende cu bo ta coopera cu bo bisiñanan. No tira cos pafo di cura tampoco. Paso loke mi ta bisa di e sangura aki, por cierto, e ta bay kilometersnan leu. Bo ta bisa, no, pero ya, e mondi ku mi tira sushi den dje no ta mi asuntu. E ta bo asuntu, i by the way, e ta bin pa bo, i e ta bin pa ful e bario. Ya. Ke mi no hasi kosnan ki tampoko di tira sushi den dòmpnan ilegal. Buska un persona ku ta pasa piki sushi, sushinan bèrdè ta por nada te awe, un be pa siman, tin hendenan ku ta duna e servisio aki, nan ta kobra bo, klaru, algu, pero e ta por nada te awe. Sushinan ku tin ku bai, por ehèmpel, den diferente destinashon, bo tin ku paga algu p'e. Pero no tira esakinan den dumpnan ilegal tampoco. Pasobra bo ta haciendo, unda bo bay tir'é, e hendenan rondtenan ta bay bira malo. E no ta leuk sho no. Asina mes. Bon, nos ta Nos ta kla. kla pa kuminsá. Nos ta kla pa kuminsá. Deseando bo un bon siman. Nos ta bai pa nos mainta informativo. Recientemente e webportal Travel and Leisures a anuncia cu Aruba ta of Aruba a clasifica como isla mas sigur den Caribe. Aruba ta score nuebe punto tres di dies. E puntuacion aki casi perfecto. E portal a tene siguiente criteria na cuenta, e tasa di criminalidad ta hopi abao y e riesgo pa horcan ta minimo. E isla feliz awor ta isla sigur. Nos colega Yente Liu a puntra algun di e bishitantenan pakico nan ta di acuerdo cu Travel and Leisure. We've never felt unsafe, ever. The whole island is very safe. Aruba is really safe. Yes. Yes, I've spoken to enough of our visitors to know that they agree with Travel and Leisure's latest recognition of Aruba being the safest island in the Caribbean. While some Caribbean destinations are facing rising crime and travel concerns, Aruba stands out as a safe haven, ranking number one in the 2025 Caribbean Island Safety Index. With low crime, great healthcare, and zero hurricane risk, the island offers peace of mind to travelers worldwide. And our wonderful visitors couldn't agree more. I guess there's not many places in the Caribbean where you can feel safe to travel to alone, especially coming from North America. We love, number one, it's very safe. Yes, the people, they're very friendly. It's a very safe island. I felt so safe all around at any point of the day, night. The neighborhood we stay in is safe. We don't ever feel unsafe anywhere we are, so it makes it nice. And so, if you're in a place that you feel comfortable, you get in a car, you don't, get your Google map out, figure out where you're going to go. We've seen places on this island that we never see in the tourism books. And we've never felt unsafe, ever. I mean, and we've been here, this is our seventh time. It is a safe island, a happy island, and the Arubians are just the nicest, friendliest people. I think for one, you can go anywhere and the whole island is very safe. It's very friendly for tourists. The people are great everywhere. Everyone's helpful and just nice to you. Well, we've cruised for many, many, many years and visited a lot of different islands. When we came to Aruba, we just loved it. I mean, everything that we like to do is here for us. The food is fantastic. It's so easy to get around. I rent a car every time I come here. We love the places, the hotels, the beaches are beautiful, the water is fantastic, and the weather, of course, is great. I mean, it's got everything we want. It's relaxing, it's calm, it's pleasant. People are very, very friendly. We just enjoy it. I'm a travel agent by trade, and anytime someone wants to go to the Caribbean, my number one island recommendation is Aruba. It does not have the resort feel. It is very safe to go around. The gastronomy is phenomenal, and the locals are very friendly. So the weather is always guaranteed. Even if it rains 5 minutes, it's 5 minutes. So you have the best of everything in Aruba. Hanging out with the locals, they're a whole lot of fun to be around. I feel very safe. I feel like this island is, it's just incredible. I love here. For me, this is my first time in Aruba, and my family frequents the island fairly often. And all they've said about this place is how safe it is, how friendly the people are, and how just how much they enjoy it, like compared to all the other islands. And it's very, very safe. The locals are very, very happy people. They speak a couple of languages. Safe, comfortable, happy. It's just the best island in the Caribbean. You want to go someplace that you're almost guaranteed no rain, sunshine all the time, and beautiful people, it's Aruba. People are absolutely the friendliest people we've ever met. Our Minister of Tourism, Wendrick Cecilia, acknowledged this latest recognition by Travel and Leisure, and he credits every success in our tourism is thanks to our people who wake up each day with tourism and service in their hearts. Let's continue welcoming our guests. Being named the safest island in the Caribbean by Travel and Leisure is a meaningful recognition for Aruba. It reflects our collective commitment to safety, hospitality, and the care we show for both visitors and each other. Aruba, masha masha pabien cu esaki, ban purba mantene y mantene nivel y calidad di Aruba halto. Recientemente, den un entrevista cu e directora general di Colegio API, Anki Dunker, ta conta riba aña di scol tras di lomba y ta comenta cu e tabata un aña basta pisa. Ademas, esaki ta prome aña cu a diploma studiantenan via un curriculum nobo. Señora Dunker ta conta mas di esaki y tambe e retonan cu scol ta topa cune. E aña escolar a bay tabata uno basta pisa pa nos, pa nos den un onderwijsvernieuwing. Kiermen esaki ta e prome aña cu nos a diploma studiantenan segun e curriculum nobo cu nos tin, di HKS. Anto, e tabata un uitdaging pa nos docentenan, pa personal, dus tabata dificil, pero nos a sa di produci diferente studiante pa e prome biaha. Dus esey nos ta hopi trots di dje. Natuurlijk nos tin, den e kaso ki nos ta tin 327, 26 studiante ku a gradua na tur, full e unit. E ta 100 mas ku aña pasá, ke men nos ta hopi kontentu ku e antal diplomas ku nos por a entregá e aña aki, apesar di tur e retonan ku nos ta tin den Kruisskol. Si mi wak kuantu a di ekonomia, tabata e grupo ku a diplomeer mas grandi. Pero nos ta hañando hopi petishonnan di tékniko, nan ta bisa nos no ta haña den bou, nos no ta haña, dus e ora ei pa nos ta un reto grandi, muchanan den kushina, esei tambe ta un reto grandi, anto eseinan ta e esunnan hopi popular nan mi pone, pero awor aki nos ta bezig ku e aanmelding, anto nan tur ta yenando, ke men, pero esun ku ta hopi pidi ta esun e muchanan den kushina. Y e techniek e un studiante y pa e prome biaha e aña aki nos tin e opleiding nobo di ICT cu a gradua 22 studiante di nivo 3 y nivo 4. Nos ta hopi orguyoso di esey tambe. Nos tin, nos kier crece pero e e situacion cu nos tin ta e di e docentenan no. Falta di docentenan? Si, nos ta hañando falta di docente. Na prome lugar e nos tin hospitality cu mester di tres docente, nos a publica esaki riba e AW, bo ta wak riba nos Facebook tambe e vacaturanan ta poni. Nos tin e cushina, nos mester di docente den cushina, anto esakinan ta hopi schaars. Dus nos falta dos docente di cushina, dus si efo tin docentenan cu ke bin yuda nos, Heel graag. Esunnan di techniek si nos ta hañando, anto e otronan ta covered. Mi ta kere esun pa hospitality ta esunnan di mas dificil pa haña awor aki. Bon, nos ta, manera mi a bisa, nos ta bezig ku e aanmelding. E aanmelding a ser dia 30. Tin opleidingnan ku ta yen kaba ku nos no por tuma mas, pero lokual si mi ke enkurashá Pa esunnan ku kier bini, pa geef door tòg pa nos por pone nan nòmber riba wachtlijst. Bo semper tin un òf un par di studiante ku ta kai afó, anto ku nos por pone nan, ku nan por haña kupo ainda. Anto kiko ta pasa, nos ta formando e gruponan, anto despues pa nos wak ki espasio mas tin. Ke men por ta awor aki mene hospitality nos a ser'é, nos ta bezig ta wak ki espasio, dependiendo tambe ki te dosentenan nos ta haña, pa wak ki ki espasio tin. Anto hopi bia nos ta habri aanmelding. Y nos ta comunica esey via Facebook pa geef aan ey tin tin espacio, cuminsa meld aan of nos ta wak e ora e wachtlijst anto nos ta cuminsa yuda e studiantenan. Kimen ta importante toch pa nan laga nan nomber y nos ta nos ta bewust tambe cu e studiantenan di EPB si nan ke studia ta cerca nos nan mester bin dus nos nos ta trahando espacio pero nos tin cu wak tambe kico por anto si mester habri cupo si por haya docente hunto cu minister tin cu dicidi pa haci esaki. Nos siguiente kombersashon ta algu hopi importante pa tur hende mester pone un tiki atenshon di dje. Resientemente e direktor di Departamento di Impuesto, señora Luwen Gomez Pieters, ta splika riba e tema di BTW i el a duna tambe un splikashon riba e tema BBO, kon e sistema aki ta traha, un sistema ku a keda introdusí na aña 2023. Luwen Gomez ta konta nos tur e detaye riba e tópiko aki. Sí, e tema di BTW ta un tema ku ta keda, mi ta kere ariba riba agenda di gobièrnunan, pasobra nos tin e ta lo ta un komplete kambio di sistema, no? Manera mi a splika, sistemanan di kobransa indirekto tin diferente, ban bisa flavors, tin diferente opshon, anto un BBO, e sistema ku nos tin, no nesesariamente bo tin ku yama e sistema di BBO un sistema ku ta robes. No, e e e úniko punto, bo mester di di atenshon na un sistema di BBO ta ku e ta un sistema kumulativo, ke men kada schakel ta karga e peso di impuesto. Dus un sistema di BBO no por wòrdu usá pa a largo plaso generá mas entrada dor di hisa e tasanan di impuesto. E tasa di impuesto wòrdu hisá kaba di seis pa shete, e tabata tres i mei, despues el a bai si mi no ta herá pa seis, awor di seis pa shete. Dus bo no por tin un sistema di di BBO di dies, diesdos procent, pasobra si bo tin ongeveer promedio di een komma drie schakels, e ta bai duna tòg efekto inflatorio riba e prijsnan. Dus si bo kier generá extra entrada ku sistemanan di impuesto indirekto, bo lo mester kuminsá mira un un sistema di BTW kaminda ku esei ta un tiki mas zuiver, bo tin aftrek van voorbelasting. Awor e BBO ku nos a. A implementa como pais cu e cobransa bij de grens ta ta mimi ta mimic por por bisa un tiki e sistema di BTW caminda cu e pago di BBO na frontera ta aftrekbaar si ta trata handelsgoederen, manera nos ta yama na Hulandes. Dus awoki nos tin ya caba binti 23 augustus 2023 el a wordo implementa. Nos tin nos ta bai hasi na augustus awor dos aña ku e BBO, kobransa di BBO na frontera. Nos tin di e parti di Departamento di Impuesto i Aduana bon eksperiensia kon e ta kanando. Nos no ta tende di komersio ku kosnan ta pega pa ku restitutsi, bo sa, pero si nan ta bisa van hey kon a para ku e BTW. Awor pa nos kuminsá papia di un BTW systeem mi ta kere nos tin ku bai bèk na mesa. E tempu ku tabata tin diskushon di introdukshon di BTW tabata papia di un tarifa di diesdos i mei òf un tarifa di diesocho prosènt, dieskuater prosènt, diesseis prosènt. Dus nos tin ku bai bèk mirando e entradanan ku BBO ta generá pa bo determiná kiko ta e budget neutrale tarief. Mi Ta kasi sigur, 100% sigur, ku kualke gobièrnu ku kier implementá un sistema nobo di kobransa di impuesto lo no kier kobra ménos impuesto. Dus bo promé stap lo ta pa bisa oké, si BBO ta generá un treshen mion op jaarbasis, kiko ta e tarifa di BTW ku nos lo mester bai papia di dje ku ta generá e mesun suma na entrada? E tempu einan tabata ta un tempu ora nos tabata diskutí introdukshon di BTW. Tabata un tempu kaminda no solamente e gobièrnu anterior tabata tin e preshon pa generá e entrada ku BBO tabata generá, pero mester a bin èkstra entrada riba dje. Pasobra nos tabata den un situashon di défisit i mester a bai over na situashonnan den surplus di nos nos presupuesto. Dus e tempu aya tabata un diferente panorama fiskal, finansiero ku e tempu ku nos ta den. E ta den e plan di gobernashon pa bin un diálogo fiskal riba e tereno akinan pa evaluá e remplaso di BBO pa BTW pa eliminá efekto kumulativo i e peso di belasting. Dus nos ta keda pendiente pa esaki. Mi ta kere ku gobièrnu ta tumando su tempu pa asesorá kiko ta e kosnan ku por sosodé op korte termijn, middellange termijn en lange termijn, dus a korto plaso. Mi ta kere ku e insentivonan i e vertaalslag di e welvaart na welzijn ta algo importante di loke nos ta mira di e dokumentonan i e plan di maneho di Minister di Finansas. Lo bisa middellange termijn e ora lo bai wak ariba kiko ta e kambionan den sistemanan fiskal ku lo mester sosodé pa suport e departamentonan i tambe komersio i tambe komunidat henter. Dus e diskushon di BTW lo bin, mi ta kere no op korte termijn, pero sigur op middellange lange termijn. I pa konkluí nos mainta informativo nos tin nos informashon di tempo. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, situa den Cayena Mall na Dakota y nan telefon ta dos 90 20 20. Mainta a kibra habri cu salida di solo pa seis ora y 25, awe ta djaluna 28 di juli y esaki ta e momento pa bo pronostico di tempo. Mientras tin un ola tropical moviendo cu un velocidad entre 19 pa 28 kilometer pa ora a yega nos region y a pasa laga Aruba entre ayera diadomingo merdia pa awe djaluna marduga. Dilanti y atras di e ola aki a nota algun areanan di yobida modera cu ta acompaña e sistema aki. Sin embargo, mayoria den mal tempo di yobida, lamper y strena a pasa riba lama grandi pa nort di nos isla. Y esaki ta e informacion general local di nos tempo, balido pa awe djaluna den dia y anochi. Na e momento aki nos ta parcialmente nubla y lo keda asina te rond di dos or di awe tardi. Despues e masa di nubia lo aleha y laga e shelo habri pa e resto di atardi keda cu un solo skerpi y cayente te ora e baha. Biento durante dia ta varia entre moderá pa basta duro. No tin indikashon pa yobida i si yobe lo ta uno pasahero i ta varia di lokalidat pa motibo di e humedat lagá atras di e ola tropikal ku a pasa. Despues di merdia no tin nada partikular. Bahada di solo tras di horizonte ta shete minuut pasá di shete. Awenochi e nubianan riba e nivel mas halto a hala kita i nos atmósfera ta keda parsialmente nublá. E kondishon di biento ta mantené práktikamente meskos ku den dia. No tin indikashon pa yobida promé ku meianochi. Pa mañan djamars e dia lo habri nublá pa despues keda parsialmente nublá. Pa mañan djamars tampoko no tin indikashon ku awa lo yobe. Miéntras despues di mèrdia solo ta skèrpi i kayente. Ban tira un bista riba desaroyonan di tempu riba Lamá Atlántiko i Karibe ku lo pasa serka òf leu di nos region. National Hurricane Center ta indiká ku n'e momento aki no tin ningun disturbio potensial den desaroyo. Riba Lamá Atlántiko e temporada ta sigui krea olanan tropikal ku lo sigui move di pariba pa pabou. Esun mas serka pa ta den nos region ta drentando e área karibense. E tin un área amplio ku mal tempu moderá ku mester sigui tene na bista riba su desaroyo. Pa banda di djerason 30 di yüli e lo ta den region di nos islanan A, B, C. I esaki ta e pronóstiko general di nos situashon di tempu pa e siman aki. Nos ta spera ku e segmento ta sirbi komo un guia pa ta informá kiko ta e situashon di tempu lokal, miéntras ku e realidat general di klima ta impredisibel. I awo un bon siman pa tur hende! Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Sa! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek pa nos continua cu nos dushi mainta, mainta, nos mainta ta hunto cu bo. Pa nos un placer di continua, awor nos ta bay e parti di nos invitadonan pa awe. Y awe nos tin The Fantastic Four den cas, den e nivel di mus, di, di, di deporte di taekwondo. Hunto cu mi, mi tin Theo Rodriguez di Aruba Taekwondo Association preparando pa lanta vuelo atrobe y bay Peru Pa asina ki haña mas experiencia y saca cara naturalmente di nos dushi isla Aruba. Banda mi mi tin henter un team cu ta bin haci un demostracion, pero este cuminsa un rato cu Theo. Theo, bon bini den nos mainta, bo sa cu esaki ta bo cas. Danki, danki. Masha danki, bon bini ta akinan y tambe nos ta bay conversa cu Aleisha cu ta un di e candidatonan junior pa den e deporte aki olimpico. Hopi bon Aleisha, pero nos conversa un rato prome cu Theo. Theo, bon bini. Danki pa bo duna nos e espacio pa nos bin difundi loke nos ta haciendo pa e hubentud di Aruba. Logicamente nos ta agradecido na Dios pasobra sine nos no por logra e objetivo kinan. Imagina bo e energia ke bo mester pone pa e muchanan kinan ta den un preparacion manera esaki, bo mester hopi energia y logico que nos ta haciendo e trabou basta bon. Nos ta yendo ahora pa la Copa Presidente en Perú, en lo cual ta en, en, en septiembre, ¿no? Sí. Septiembre estamos saliendo una, una delegación mínimo de 14 atletas entre la Selección Nacional de Taekwondo de Aruba y estamos preparando duro para lograr los objetivos y lógico, eh, no tin mas importante que bin kinana y, y papia tocante esaki pa tur hendenan sa pakico nos ta riba caminda. Exactamente, nos ta keda riba caminda pasobra esei ta e forma cu boso ta hañando e fondonan necesario pa cubri cu e gastonan y demas hibando e nomber di Aruba afo riba nivel di deporte y tambe pa sera nos hendenan conoci kico ta e deporte di taekwondo. Bo tin taekwondo y bo tin karate. Hopi hende ta confundi esaki. Kisas Teo bo por duna un splicacion hopi cortico e diferencia entre taekwondo y karate. Son dos deporte de arte marciales, solo que uno es japonés y otro es coreano. Ese ta simplemente la diferencia, pero en realidad tur tin mesun disciplina. Sin disciplina bo no por haci deporte aki. E ta un deporte que ta requeri mucha energia y ta requeri mas que tur cos disciplina. Y no disciplina al maestro, disciplina al deporte, mas que tur cos. Entonces, y disciplina pa quien lo practica. De todas manera nos a agradeci na Dios y mi kier pa hace inpese en lo que realmente a nos ta haciendo riba caminda. Pakico nos ta riba caminda? Corda nos ta sacando por lo menos de parte que mi ta manehando, nos ta manehando once atleta que tin cu sali for di Aruba y tur e gasto logico nos no por tin tur e gastonan y nos tin cu cubri e gasto de cada mucha, de su mayoria. Algun mayornan ta pagando, otro mayor no ta paga, entonces esei nos tin ku hasi esei pa yuda otro pa nos por representa Aruba dignamente. Pero un pregunta, un curiosidad, siendo cu e ta un, tur e cosnan aki ta costa asina hopi placa, pero toch bo ta keda pusha pa haciele. Kico ta e e e motibo bo ta haci esaki? E motibo pa pa haci esaki ta e muchanan. Si e muchanan nan ta train y nan ta den e nivel ke nan ta ke bo ta oye wak awor aki y nan no tin contrincante, nan no tin competencia, ki bo lo haci si bo ta haci un deporte y bo no ta wak explota bo desaroyo, bo ta wak explota bo talento. Esey ta loke significa. Ya el nivel ke nan tin e ta pa bringa afo y no ta facil pa sali pafo. E ta rekeri di hopi dinero, tiempo, sacrificio y tur e cos eynan nan ta encerra el tiempo ke ami ta pone pa corda cada mucha de esaki ami ta hiba busca, hiba busca, hiba busca. Pasobra tin biaha e mayornan no por, ami tin ku hasi esei. Tin biaha e mayor tin ku traha, mi tin ku buska e muchanan. Ahora nos ta entrenando dos veces por dia, en la mañana y en la tarde. En la prome ku nan bai skol, sí, awor ki ta vakansi. Sí, sí. Ahora ta vakansi, pero ahora ami ta aprovechando di esei. Ke mi mi no ta saka, mi no mi no ta laga nan sosegá. Pasobra ta un momento importante pasobra nan ta na kas. Nos tin ku traha tur dia, dos ora mainta o tres ora mainta, dos ora tardi, pero nos ta trahando por lo menos cuatro ora y mei diario con un weekend libre, diadomingo. Pasobra djasabra nos ta hasi tope den nos mes, pero ta un trabou ke se ta hasiendo y e resultado e ta na caminda. Hopi bon. Laga nos combersa cu Aleisha. Aleisha, cuanto aña bo tin? Dieseis. Dieseis aña. Y Aleisha, dieseis aña, bisti cu su faha preto, cu ta e prome dan, cu ta un un soño di tur atleta den e deporte aki pa yega einan, anto despues pa continua. Conta nan, conta nos un tiki cortico bo experiencia, con bo cuminsa y kicon bo ta mira bo mes para awe? Mi a kuminsá dor ku e tempu binti binti ta tin manda un proyekto ku e komité nan ta buska muchanan di kada skol anto nan ta pone nan hasi prueba di kada spòrt. Mi a kuminsá promé ku atletik, despues mi a hasi powerlifting pero mi no gusta, despues mi a bai saka miner anto mi a gust'é anto Bo no bo no maginá mes ku lo bo ta den e deporte ei? Yahweh, kon bo ta mira bo mes pará einan mamey di otro atletanan ku bo mira tambe progresá huntu ku e maestro? Hopi bon. E ta sinti hopi bon ku kon m'a kuminsá i awo te unda m'a yega. Ta sinti hopi bon. Teo papia hopi di disiplina. Kiko esaki ta nifiká pa bo? Pa mi ta bo tin mester tin respet. Bo a misa si training ta seis or, bo ta yega prome ku seis or of yega seis or. Respetá tur hende. Hopi bon. I siendo hasiendo e deporte aki, bo otro amiganan, amigonan ku no ta den e deporte aki, nan ta papia ku bo over di dje of bo ta motivá nan? Sí, nan ta puntra mi, semper nan ta break ku karate, pero nan ta puntra mi si e ta manera algu ku actually mi gusta. Mi ta bisa nan sí, pero nan ta puntra mi hopi bia. I si mi pensa un rato riba e parti di defensa propio, kon bo ta sinti bo? Bon. Well, den e sport aki no tur kos ta defensa, así ke ya. Hopi bon. Kla? Teo, nos ta kla pa bai haña un demostrashon. Televidente, nos ta bai haña un demostrashon chikito pa asina ki nos por tin un tiki mas idea. I akinan bo lo bai mira práktikamente e diferensia entre karate, ku hopi biaha ta e defensa i e puntashon ta bo mannan, i den taekwondo e diferensia di puntashon ta usando uso di bo pianan. Nos ta bai mira e e diferensia awor aki hunto ku Teo segun e Show ta tuma lugá, Teo lo duna su splikashon kiko ta pasando. Teo, tu gosta di bo? E ta bai buska un rato e partinan, pero laga nos bai un rato asina ba sigui promé ku bo bai Aleisha. Aleisha, kiko ta bo meta awor aki pa representá Olímpiko? Wèl, awor mi ta saliendo pa bai Cali. Pa mi den un campamento di taekwondo yanan. Ora mi clasifica mi ta bay sali afo ta den campamento entre campamento pa mi logra prepara hopi bon pa e weganan. Hopi bon. Teo, tu cosa den bo man? Ok, cojan dos palmitas. De que lado tengo que ponerme con la cámara? Para que se vean. ¿Se, ¿Se pueden poner aquí así? Ok, la que va a poner de este lado. Y el que va a aguantar de ese lado. Para acá. Ahí. Ok, vamos a comenzar con el silbato. Pateamos. Ok, cada vez que el silbato suena, patean. ¿Ya? ¿Listo? 차려, 차려. 근이, 준비. Siendo pelea, 시작. Banda al banda, un silbato, dos movimientos. Hey. Mueve, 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 mueve. Hey. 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 Cambio. ¿Listo? Mueve, mueve, mueve. Ya. No avance. Ya. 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 Cambio. Ahora doble. Pam, pam. Sonido. Ahí va. Ya. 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 Cambio. ¿Listo? Ya. Levanta la pierna. Ya. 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 Cambio. Ahora, bandar arriba. Ah, un sonido, un bandar. No, con la de atrás. Un sonido, un movimiento. Ya. Rápido, continuidad. Ya. Más rápido. Ya. Cambio. ¿Listo? Ya. Ya. Más rápido. Ya. Ok, ahora anticipación con la pierna delantera. Pierna delantera. ¿Listo? Ya. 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 Cambia. Ya. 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 Cambia. Ahora, banda y corto arriba. Banda de adelante y parto hacia arriba. ¿Listo? Pierna delantera. Patea uno y el de atrás, crúzalo. Eso, crúzalo. Cuidado con el televisor. Jala un poquito para allá, Alicia. ¿Listo? Rápido. Anticipación. Ya. Arriba. Métete, métete. Ya. Entra hacia adentro. Eso es. Ya. Más rápido. Ya. Cambio. Y una vez. Rápido. Ya. Ya. Ok, ahora cambio. Pon en la última. Miro arriba. ¿Listo? Miro Chagui. Miro arriba. Ahí. ¿Listo? Ya. Pasa, pasa el pie. Ya. Pásalo. Ya. Ya. Cambio. ¿Listo? Ya. Pega. Ya. Ya. Dos veces. Pego dos veces. Pam, pam. Ya. Otra vez. Ya. Pásalo más. Ya. Charió. Cri. Saludo. Muy bien. Mi me keda kansa. Hopi nice. Esaki nan ta simplemente training nan básiko pa ora bo tin enfrentashon di bo kontrinkante pa kiko e e e e e loke ku nan ta skòp riba dje i ki gel ku bo sa wak den su man ta representá e kontrinkante. Ke men e e puntashon ta kabes. Peto. Bo si skor i bo pecho. Ta kosnan básiko i ta movishonnan básiko e a praktiká aki. Hopi bon! Ya, eso simplemente es la algo de lo que es el calentamiento. Eso es un calentamiento. Exactamente. Después de ahí comienzan las técnicas más variables. Pero si vos te reparas, Samandi tiene aproximadamente un promedio de un año entrenando. Ya mira su nivel cómo va subiendo. Eso significa que hay disciplina y hay consistencia. Sin consistencia no hay resultado en este deporte. Exactamente. Tampoco hay magia, ¿eh? La magia está en el entrenamiento. Hopi bon, manera ta mira e cinturón preto ta esun halto, despues dje nan ta sigui pa e e un dan, dos dan, tres dan, y e e esun blauw ya ta nivel blanco, manera tur hende ta cuminsa, despues hel, despues hel ta bin cora, Cora. despues cora ta bin bruin, blauw, Preto. blauw maron, Ya. maron ta bira preto. Ke Ya. manera ora djis pa bo tin un idea na e nivel cu nan ta na e momento De aki. momento nan aki. Ok, cambia, cambia, usted va para allá. Sí. Ok, prome que tur cos, y prome que tur cos acaba, de verdad mi ta agradecido de lo que siempre boso ta duna nos e oportunidad pa bin Kinana. Y Aruba a clasifica un atleta pa los Juegos Panamericanos en el puesto número 5. Hopi bon. Y ya hoy está concentrada en Brasil para ir a los Juegos en Asunción, lo cual nos ta sintiendo, a mi mes ta sintiendo hopi orgulloso, pues ta un mucha que nace desde abajo, va arriba. Y hoy está en el clasificatorio, sorry, hoy está en el puesto número 5 para los Juegos Panamericanos y candidata para la clasificación de los Juegos Olímpicos 2028. Hopi bon. O sea que el trabajo que se viniendo haciendo está hecho. Y literalmente todo lo que hemos logrado se debe a un tanque que nosotros estamos en la calle coletando. Porque créeme, si no fuera así, Buen nada día. de esto se hubiera podido lograr. Gracias. Atleta nan, hopi hopi danki, Theo. Hopi Ok. danki. Cheerio! Kni! Nos ta bay den Balans di Bida. Nos ta sigui bek cu mucho mas djis aki rato. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasá nos a papia di tur e hormonasnan importante pa por tin un balans den bo bida. Awe nos ta bai trese ku tin studionan realisá ku ora bo mente ta asina kansá, tin siensianan ku ta bisa ku e muzik por ta bira e mihó aliado den bo kansansio. Wak bon, e ta hopi importante pa nos find out e ritmo ku ègt nos serebro kier. Pero tin biaha si nos tin muziknan ku ta ègt duro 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 too much, ku bijvoorbeeld nan ta usa headphone, esei ta trese konsekuensianan na bo oido. Dus, simplemente di un manera relahante. Òf kiko por produsí pa e bateria ei di bo serebro ta mas konsentrá i alaves tambe enfoká bo mes den kosnan diario. Por ehèmpel, kiko ta e fatiga mental? E fatiga mental, por ehèmpel, ku ta tareanan ku bo ta prolongá hopi grandi i ku tin bo tin falta di rendimento. Anto esei ta hasi ku e muzik aki ku bo buska òf esun ku bo ta agradá na bo mes, bo tin mas, por ehèmpel, bo tin binaural, bo tin relax music, tur eseinan ku por yuda bo na lokual ta e deskanso ei. Kon ta aktua e muzik aki den bo serebro? Kuminsá bo so ta kòrda e kortesa prefrontal? Awèl, e ta aktivá e sistema di e dopamina. Bo ta kòrda ku nos a papia di e dopamina siman pasá? Awèl, e ta aktivá e dopamina, e ta stimulá bo atenshon i e ta mehorá bo estado di ánimo. Imaginá bo kon dushi esaki ta. Despues tambe e por modulá bo persepshon di kosnan ku bo ta wak diariamente, kon bo por wak nan mihó i mas kla. I tambe e ta duna bo esfuerso i e ta bira reaktivo di lokual ta bo enfoke di esaki. Tipo di músikanan ku ta hopi importante ku abo mester sa. Por ehèmpel, e relahante ta mehorá bo memoria. Ku un tempo lento e ta mehorá memoria i atenshon. Esun ku ta estimulante ku bo ta bezig ta kanando, koriendo, esun lihé por. Redusí lokual ta e tempu di reakshon i por stimulá mas pa bo por ta train na e momento ku bo ta bezig ta train. I esun ku bo gusta, ku ta esun ku ta duna bo pas, por yuda bo na e parti físiko i regulá bo emoshonnan. I tambe tin, por ehèmpel, esun di tareanan físiko ku ta resistensia, kontrol i motor ku ta mas lihé i esaki tambe por den un jogging, bijvoorbeeld, no un kanamentu. I esun otro, ku ta e último, ta esun ku ta kognitivo, ku ta, ban bisa por ehèmpel, e ta yuda bo ku bo memoria, e ta traha ku bo rasonamentu, tur esaki por yuda bo pa bo por konsentrá i asina enfoká bo mes i bo mente ta ménos kansá i manera semper nos ta bisa, Balanseá bo bida den e segmento di Balans di Bida. Te otro siman! Y nos ta bek hunto cu bo pa asina aki nos trece mas di nos invitadonan. Awe djaluna un siman nobo y si bo wak riba kalender poco poco nos ta despidiendo di e luna di Juli, sigur shonan, poko poko nos ta bisandi ayo, manera nos ta bisa, un djis aki bo ta riba kalender, sin ku bo sa un fregá di wowo ya ta fin di aña. Asina ta hasi e mihó ku bo por awe, ku e bida ei ku bo haya regalo a mainta bo habri bo wowo, manera mi ta bisa tur mainta, poko ta esnan ku por a habri nan wowo. Abo ku haya di regalo ta pasobra Papa Dios tin meta ainda ku bo, tin kosnan pa bo hasi ainda. No, no pensa ku ta kosnan di di ban pone Dios ta pone bo den situashonnan difísil nos tur. I no pensa ku bo ta Rambo òf Terminator, no, e ta kis bo pasobra e sa ku bo por. I e sa ku bo ta kinano pasobra bo tin ainda konan pa hasi, konan grandi, konan positivo, sho no. No pensa riba konan negativo tur dia. Ora bo bo pensa riba konan negativo, bo ta yama konan negativo. Kuminsá pensa positivo pa bo yama atraé konan positivo. Huntu ku mi awe nos e papia ku hende super positivo, ku mi tin di bèrdat elogio pa su trabou, su pasenshi, pero tambe tur su tempu ku e ta hinka pa yuda nos bestianan. Akinan mi ta bai papia ku Zoe di Fundashon Luna i tur su voluntarionan, pasobra tin hopi voluntario ta yuda i nos ta gradisí pasobra awendia e palabra voluntario no ta bini den e vokabulario mas ni bo ta haya den woordenboek mas, pasobra el a bira skars. Pero loke sí mi tin ku bisa ta ku nan ta haya hopi challenge tur dia, sí o no? Anto señores nan mi konta boso nan kos, si mi por ta mi ta fout loke mi ta bai bisa no, korigí mi si mi ta fout, pero riba un isla asina chikito pa wak asina hopi krueldat ku animal shona, mi no ta kere nos mester yama nos mes mas One Happy Island. E konan aki ta birando di mas pa dia. Vooral ku awor aki nos tin social media, plataforma social ta mustra nos crueldad. No, mi no ta papiando di otro paisnan, no. Mi ta papiando di Aruba. Ku awe mi mes ta bai konta un poko di loke pasa awe mainta ku mi mes, ku bestia. Anto e crueldadnan aki mester stop, sho no. Nos un isla mucho chikito pa tin hendenan ta hasi crueldad ku bestia. I mi wela ku ta wak mi awor aki, salus pa mai, mai a yega i bisa mi, Mi yu, si bo no por stima bestia, bo no por stima hende. Anto aki rato, Pastor Marcel Balonche tei pa nos papia di hopi proyecto, pero rato mi a bisa Pastor Marcel, bo ta wak pakico pais Aruba tin hopi problema social, hopi problema famianan kibra, muchanan cu ta bay den mal caminda? Falta di amor, sho Amor pa nos comparti cu otro. Zoe, feliz mainta. Bon dia, bon dia. Danki pa tei. Mi sa ku a mainta trobe pa bo le haña un sorpresa. Riba djaluna. Ora nos subi tereno riba djaluna semper nos tin ku break un rato pa wak ki ta wardando nos dilanti nos kura. Ku ami no ta komprondé. Kada bia ku e susedé I don't get it. Un kaha full getaped ku puppies den dje. Nan a laga un par di kuminda ban di nan si. Dus pa bisa ok nos a laga kuminda pa bo zòrg pa nan. Pero bo ta trese bo puppiesnan pa mi. Unda e mama? Paki bo laga e mama haña e puppies? Pa awor bo tin ku benta e puppies dilanti mi kura i mi sa hende ta bai bisa, Mihó nan trese nan pa bo ku tira nan den mondi. No, mihó nan lo operá e mama. Pa nos no tin e puppies, era nos no tin e problema Pero ei. mi no ta comprende, wak tin diferente campañanan ta going on ainda pa opera cachó, steriliza e pushinan. Boso duna hopi informacion. Mi sa cu tin otro fundacion mescos cu bo tambe ta yuda. Si bo no tin placa, djis yama pidi ayudo. Juist. Bo ta laga e mama keda, ok, bo a trece puppiesnan awe, anto e mama ta bolbe bay un djis aki Aki atrobe. seis luna e ta atrobe. E tin atrobe pasobra e no ta opera. Juist. Anto en bes di bo atende ku e problema, bo ta bai keda laga e problema einan. Paso pa nan otro hende ta resolucion'é, pero esei no ta manera di pensa. Nos ta yuda bo, tin, manera bo di, tin tantu proyectonan andando. A nos ta ofrece bo, nos ta bin bo cas, nos ta yuda bo ku bo maskotanan na cas, nos ta tresele, nos ta oper'é. Si bo mester di kuminda, un cas, Koi pa Karpata. Asta esei e driver ta trese bek pa bo i bo no tin ku paga E ta por nada. nada, dis pidi ayudo si bo no por. Juist. Meskos ku e pushi na Nine Lives ta hasi esaki, Ja, meskos ku Fundashon mesun Luna. ku. Nine Lives ta bai, ami tin hopi pushi den kurá, no ta di mi. Mi a yega pidi Nine Lives kaba i nan ta hasié. Nan ta bin buska e pushi na mainta, pa tremerdia e pushi nan tei bek, nan ta operá nan, nan ta sterilisá nan. Nan ta, nan ta, nan ta, nan ta. Nan ta hasi nan ku nan no ta brui mas asina. Mi ta haya piká ora ku nos ta laga atrosidat pasa. Awor, mi ta haya pregunta, esaki no ta e úniko kaso? Tin un otro kaso ku a bai viral segun mi riba Facebook, kaminda ku e pushinan akinan kachó tur dia bo ta haya kaso di, mi ta bisa atrobe di abandono. Tur dia. Pero bo a haya uno cu hasta un nota of e persona cu a a haya un nota cune. Nan a mar'é na veterinario. Cu nan no por cuid'é paso nan nan tin wak mi ta comprende bo por tin financial issues. Nos tur lo pasa den esey. Pero e cacho e ta e ta parti di bo famia. Bo no ta mar'é na un veterinario anto pone un carta bo stim'é dus bo a pone nan. Bo por Puntra un fundashon pa ayuda. Tin, nos tin diesinku fundashon riba nos isla ku ta zòrg pa bestia, ku por yuda bo. Puntra, asta na veterinario nan por a bai pa puntra pa ayudo. Ta den ki ki finansiële probleem bo ta bo ta den ku bo ta kere anos no por yuda. Ku kuminda no tur por yuda. Traha un kas p'e, un tai un tai out p'e pa e ta den bo kurá, nos por yuda. Mi no por paga bo kuentanan, pero mi por yuda bo ku bo bestia. Awo bo a mar'é, awo nos tin ku buska un otro kas p'e. Nos tin ku yuda e veterinario pa buska un Pero e kas ta un p'e. trauma pa e bestia tambe, no? Claro, el a perde su kas. Nan no ta pensa ku e bestia ta warando su doño bin bèk. E Pero nunka nan lo no ta bin bèk. pensa el asina. Anto e bestia ta sinti tristesa. E bestianan ki ta sufri. Esei mi ta haya duele, ku nan no ta pensa riba e bestia. E bestia ta sinti, shona. E ta un bestia ku ta sinti, e tin feelings. Manera bo menshoná, e no ta djis un maskota, e ta un miembro di famia. Kon bo por djis bandon'é? Atrobe tin sina, p'esei awe mi a invitá Zoe, pasobra tin sina hopi manera ku nan por yuda bo. Un kosto sigur, nan no por paga bo debe na banko, ni bo kas, ni bo awa, ni bo koriente, pero nan por yuda bo ku e maskota, pa bo no tin nodi bandon'é òf dump'e na un lugá. Esaki ta e atrosidatnan ku ta tuma lugá. Mi mes ta denuncia esaki den mi propio bario poco di aki, ma wak un cacho cu a kibra cadena, mi ta wak. E cacho ta ta weso weso. Pa ora mi kier a bira e auto pa duna e awa cu cuminda, so mi ta core cu awa cu cuminda, mi no por haye mas. Pero con bo por mara un bestia lag'e ta na weso weso, shona? Un ta miho bo hib'el anto e ora na un fundacion, mi no por cri'e. Of bo no kier e mas, bo no kier e mas ta ok. Pero kon por ta asta bo ta mar'é ku e me no por buska kuminda pa su mes? E no por yega na kuminda si e ta mará. Anto esei ta krueldat di animal, pasobra bo ta lagand'e muri penando. Muri di hamber. Lugá bo por a message un fundashon pa nan trese kuminda pa bo. A nos ta yuda ku kuminda. Wak ami no por tuma tur bestia ku hende no kier. Pa mi maskota bo a disidí di tum'el ta bo responsabilidat te dia ku e fayesé. Bo no por zorg p'e manera debe ser, e ora bo ta puntra pa ayudo. No bin mar'é na mi kurá tampoko, pasobra nos tin 137 di nan. 137. I nos no tin kachó di kaya. E kachónan ta tur ku a bin di hendenan kurá. Pa mi maltrato di bestia ta bai huntu ku maltrato di mucha. Ta bai, algu no ta fout den e hogar ei ku bo por maltratá un bestia asina severo. Komo ta laga bo yunan wak ku bo no ta dunando e kachó ni kuminda ni awa, e ta muriendo den kurá. Ta kon kon bo por hasi esei? I ta kon bo ta duna e voorbeeld ei na bo yu ku mester por stima bestia? E tambe ta bai lanta mesun kos ku bo. E tambe ta bai hasi mesun kos ku bo. Si, bo ta bisa si, pero mi por yuda. Bo ta ta por a yuda. P'esei nos ta bisa awe ku Fundashon Luna tin bestianan pa adoptá. Pero bo no bini adopt'é anto mañan ba fada di dje bo no kier. Anto bisa mi, si, pero el a kibra tur kos den mi kas. Esei ta e riesgonan ku bo ta kore dependé atraves e karakter di kada un di e kachónan kinan òf e pushinan, tur tin un karakter. Un kos bo tin ku puntra bo mes, si bo kier di ora ku bo haye te ora e muri. Si bo no kier, bo no por kuné, no busk'é shonnan. I si ta pa e fungi komo alarma di bo kas, tampoko busk'é. Pasobra un kachó no ta hort bei será den un haula òf na kadena, anto tin ora asta bo a lubidá dos tres dia sin dun'é kuminda, kon bo ta kere ku e ta yega na awa ku kuminda? Bisa mi. E no ta bo alarma. No buska bestia ora, shonnan. Spar bo mes doli kabes ki spar bo mes di haya un mal karma tambe, pasobra koki ta trese karma pa bo. Awo, Zoe, nos tin 137 bestia riba den e kunuku. Tin hende ku ta buskando i mi ta bisa tin hende hopi bon hende ku ta stima bestia meskos ku mi. Kiko nan tin ku hasi pa haya un di Nan ta maskota? bin pa wak, wak hende nan ta wak nan riba nos nos webpage. Si ta pa amerikanonan pasobra nan no ta kinan, pero si bo ta na Aruba wak hende ta bisa tin un rumor eyfo si Luna Foundation ta piki kachó riba kaya anto ta bende nan p'esei nan ta un fundashon ku tin plaka. Plaka unda? Nos no ta piki kachó for riba kaya Promé kos, si mi kachónan por wòrdu adoptá kinan, mi lo preferí pa nan keda kinan na Aruba. Pero di baina nos hendenan kier kachó. Si bo ta interesá den un di nan, bo ta bin tereno. No djis show up, bo ta yama nos, manda un WhatsApp, nos ta bisa bo ki dia bo por bin. Bo tin un try out period. E no ta bo ta bai ku mi chochi, anto bo no ta tende mas di mi. Bo por bai kuné un dia òf un weekend pa wak si e ta fit Den bo famia, meskos ku un outo, bo no ta kumpra e promé outo ku bo wak, bo ta hasi un test drive. Dus e kachó mester fit, por ta abo gust'é, pero e kachó su, e, bo energia no ta bai kuné, e drenta bo kas e no kier. E ta bin bèk. Bo ta test den un weekend, e ta bai, oké, un siman èkstra, nos ta duna bo un luna pa bo bisa mi si sí òf no. Pero e ta keda ku bo. Si den e transkurso ei bo a disidí tòg no, E ta bin bek serka mi. No tira mi bestianan riba kaya. No. Once a luna dog, always a luna dog. E ta bin kas bek. Pero, e ta un screening si. Mi ke wak bo kura. Unda e ta bai? Kura será. Si bo mes tin kachónan, wak kon bo ta kuidando bo otro kachónan. Si bo tin back up na na veterinario, si bo ta hiba nan veterinario. Tur esei nos mester sa. E no ta e bedoeling pa nos ta parti di e problema. Bo ta bai ku mi kachónan pa e end up riba kaya i tur nos kachónan ta operá. Tur ta Ni pa operá, maltratá nan tur ta, tampoko? na. No pa Si bo no maltratá por, nan? nos ta yuda bo ku kuminda. Pero si ami tin ku yuda bo ku kuminda pa adoptá un di mi, ke men bon por bai kuné, No. paso bo no, Bo no bo no por. tin e rekurso. Bo no por. I by the way, bo no ta buska kachó tampoko paso e ta puppy. Ai, e ta bunita ora e Ash ta masha puppy. tutu mes. Tendé mi Ya. kos ku e ta bai krese, e ta bai bira grandi. E no ta keda chikito, solamente si bo ke un kachó rasa ku ta keda chikito bo tin ku buska un chikito. Pero ora nan ta puppy kòrda ta un rato nan ta puppy despues nan ta bira grandi. Anto bo no gusta nan mas ora nan bira grandi? Tampoko no ta idea. Ni tampoko ora nan bira di edat. Ai no, awor ta bieu kaba mi kier. No, don't do that shono. No hasié, e ta ei ku bo te ora e muri. Bo no ta dump un kachó. Bo no ta get ready dje paso ay el a kibra mi stul, el a kibra mi sapato. No hasi esei. Anto mi ta bolbe menshoná e atrosidat ku ta tumando lugá den nos komunidat riba nos isla ta papia hopi di nos hendenan, ta bisa hopi di nos hendenan. Kon por ta nos hendenan ta lanta tur dia mi ta wak riba plataforma sosial Hopi hende ta biba ku Dios, tin Dios den nan daily, mi ta bisa thoughts nan, den bo pensamentu, pero ora bo bai wak kon nan ta deal ku bestia, desaster shon, desaster. Sa e kon aki ta kibra mi kurason. Ai mainta e pushane ku ami ta kria, un di nan a wòrdu venená. Ma purba di trat'el i yud'é, no. I el a bin muri dilanti porta komo si fuera ta wara mi pa yud'é. Mi no por a yud'el. Anto mi ta bisa, Paki bo ta venen'é si e no ta bin den bo kurá? E no ta molosiá bo, e ta den mi kurá. Si el a pasa por ta dilanti bo kas òf por ta e ta bin rato rato na bo kas, paki bo ta venen'é, shona? E no, e no, esei ta hasi bo felis venená mata bestia? Paki bo ta hasi e konan aki? Anto esei mi ta bisa e atrosidatnan ki mester kaba den nos komunidat. Nos no por bisa nos ta stima bestia, anto nos ta hasi lo kontrario. Luna Foundation actualmente tin hopi hopi bestia y manera bo a menciona. No ta bestianan riba kaya. Mi ta wak asta awoki bo tin varios rasanan, bestia di rasanan ku ta enanan. Ya. Osea antes bo ta bisa, ah no, No ta kacho kacho krioyo. krioyo, pasobra tin kacho krioyo pero bo tin hopi di rasa. Nos tin hala e e rasa awo ku mi ta ripará hende ta tirando riba kaya ta e pitbull. Ku tabata na moda, pitbull, un fila, asta un bull terrier, Cacho y rasa, nan no kier nan mas paso nan no a educa nan mes con e rasa ta. Pepi ta masha leuk mes, pero ta cachonan cu caracter bo mester sa con pa deal cu nan. Y mane nan no sa of nan ta un tiki hyper of nan no por cu e yu, zap, nan a weg nan. Mi no ta comprende. Otro cos tambe cu nos ta señala hopi ta ora e cachonan no ta haya nan vacunanan. Bo mester pone placa un banda pa vacuna. Bo mester pone placa Un banda si e kachó bira malu. Esei tambe ta parti di dje. E kachó no ta pasobra, ai, e ta chikito, e ta saluda. Bo tin ku dun'é su vakunanan. Tin vakunanan ta nesesario pasobra tur kachó ta haya sierto wòrmnan, nan por haya sierto malesanan i esaki ta evitá ku e ta bira malu. Ate e ta bira malu, bo no tin plaka. Kiko atrobe nos hasi? Dòmp e kachó. Tur e kosnan ki ta parti di un plan. Una bes bo ta bai adoptá un bestia, bo mester tin un plan. I no ta pasobra por ta e yu tambe kier anto abo no kier e no ta funshoná. No. Si ful famia no kier e kachó, no busk'é Zoe. No tuma, no bai buska niun. I e no mester ta algo spontáneo. Sa haña yen hende ku ta bisa, sí, mi yu ta hasi aña mi kier regal'é un puppy. E esei no ta algo pa regalá bo yu pa hasimentu i aña. E no ta for the moment, e E ta algo bo tin cu pensele bon. Bo tin e budget p'e? No, pero nos ta wak con nos ta hacié. No, e no ta bay asina. Bo tin cu pensele, bo mester tin placa pone na banda, mane bo di pa su vacunanan, pa su cuminda. Bo no ta duna un un par di pepita di aros anto un pida pida galiña cu a resta. No, bo tin cu Of e duna weso di galiña. E weso di. Esey mi kier a bay atrobe riba dje, no. Nos ta pensa cu cachó por come tur cos. Nan no por come tur cos. Weso no ta pa cachó. Scucha mi bon. Weso no ta pa kachó. A lo largo e kachó ta bai haña komplikashon ku su tripanan. A lo largo e kachó aki no ta por bai af mas dor e wesonan ki e ta bai hasi hopi malu. Bo tin bai hasi un operashon kostoso paso weso no ta pa kachó, e ta asina malu. I hopi otro kuminda mas ku abo ta kere ku hende por kome, e kachó por kome, paso bo ta bisa esei ta bai ta mi mi plan. Kita e plan ei, pasobra e no ta funshoná. E ta bai hasi e kachó malu. Ya. Mi tin hasta muchanan na skol ku ta bisa mi, Si, pero mi ta duna mi kachó chukulati. Chukulati ta veneno. P'e kachó e ta veneno? E ta veneno pa bo kachó. Ah, no, pero mi tabata sa esei, pasobra bo mayornan no sa, nan no ta eduká nan mes. Mi ke men bo tin social media, bo tin internet, awendia bo por bisa mi bo no sa Bo ta algo. google e, Bo ta kualke google, pregunta bo tur ta kos haya bo por google. kontesta. Antes bo no tabata tin esei. Antes mi ta komprondé, hendenan di edat a nan no sa. Pero generashon awo, Nan ta google tur kos, nan sa tur kos miho. Dus dikon pa kuida bo bestia bo no sa, bo no ta eduká bo mes? Dikon promé bo bai buska un un rasa speshal bo no ta eduká bo mes? Kon pa kri'é, kon nan lo ta? Manera el a bira un sorpresa, ami no a ferwagt ku e ta hyper asina. E Mechelse herders, esei ta un kachó, esei ta e kachónan di polis. Bo ta wak yen hende tin nan. E herdershon. E herdershon, anos tin un riba tereno, nan no por ku su drukte. Pero sta asina e kachónan ta. Kada un tin su karakter. Kada un tin su karakter. Of nan kier un ku ta keda chikitu. Ok, bo haña un ku ta keda chikitu. Ya, pero ta kibrando tur mi konan den kas. Si bo no guia nan, bo no eduká nan, bo no train nan, ki bo I ta mesun train nan kos no ku ke un yu. men no ke men bati nan te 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 Ah, no. laga nan marká, no? Pasobra esei ta No. otro kos mi ta mi ta realisá hopi ku hende no sa kon pa koriger nan. Koriger no ke men bati wèrk e kachó, no? Esei no ta koriger un bestia. Esei ta maltrato atrobe. Juist. Bo tin ku siña esei no, bo tin ku papia bos duro. Anyway, tin hopi téknika ku ami no mester bai siña bo awor, pero tin hopi téknika bo ta usa sin ku bo tin ku dal e kachó ku e ta komprondé ku esei no mag. Esei abo atrobe tin ku eduká bo mes promé ku bo tuma un kachó. Pasobra e ta parti di e kachó. E kachó, mi ke bai splika tur hende, e bestia kinan ta meskos un mucha chikitu. E no konosé maldat, e no konosé envidia, yaluzí. Anto asta esnan ku ta maltrat'é hopi bes, nan ta keda fiel i loyal na nan. I nan ta wòrdu maltratá i nan no ta komprondé dikon. Anto p'esei mi ta bisa, no hasi daño na un bestia inosente. Nan no konosé di maldatchonan. Awor, esnan ku ta wak na e momentonan aki, Bo a menciona algo importante, no djis show up riba kunuku, e teritorio. No. Tin ku yama pidi un afspraak. Nan por manda un WhatsApp, 563 6567. Nan por haya nos riba social media, riba Facebook, riba Instagram. Nan por haya nos tur kaminda. Bo ta puntra, laga mi sa ki bo ta buskando, ki bo ke. Si no ta djis pa adopta, bo mester ayudo E tambe kachónan por. ki tur tin nan vakuna tur kos Tur, kaba? tur ta opera. Tur ta Operá i operá vakuna. i nan tin nan vakuna, nan haña ko pa pa bichi, nan haña ko pa karpata, tur kos tin. Awor, si loke bo kier pone chip den dje, esei si bo por Nan bo mes tin por chip, regl'é. tur Nan tin tin. tur tin chip Tur tambe? tin chip. Kla Manera bo nos ta. operá nan, nan nan ta haña chip. Tur tin chip. Kla Tur bo ta ta. registrá. Dus e ta un kant en klar paket bo ta bai kuné. E tin tur kos. Abo djis tin ku dun'é e èkstra amor. Sí. Amor e ta haña riba tereno, So pero hopi nan di tur nan, meresé un kas. hopi di nan ta bin di famia ku a dump nan. Yes. Hopi di nan ta bin di famia ku a hasi hopi maltrato ku nan. Poko dia ki mi ta wak e page, bo por subi riba e page di Fundashon Luna, bo ta wak. Ta tin un kachó ku bo rescue, anto mi ta ta wak e tristu, e no ke pa yun hende, e no ke bai serka yun kachó, ma wak ku bo bisa ku pika, awe e ta adaptando. Sí. Poko poko e ta bin, el a keda, ma wak hasta su kara, bo ta wak kara e kachó, ke tin kara di tristesa ku el a yora hopi. Anto e no ta ta kier a bai hasi nada. Pasobra e ta bini un famia ku maltrat'é. Si abo ta bai busk'é pa bo maltrat'é, shona laga e bestia para. Laga e para. No hasi konan ki pa trese mas problema den bo bida. Atrobe nan por binti 137. Di nan bo por eskohé, pero atrobe si bo tin ègt amor pa bestia i bo ta willing pa bai kumpli ku tur e rekisitonan ku ta enserá un bon doño i asept'é komo miembro famia, aparesé hasi afsprak. Bo ta mas ku wèlkom. Mas ku wèlkom. Bo mag hende mag di bin tambe pa wak ki nos ta hasi, pasobra pa mi hopi hende ta pensa nos ta sinti ariba hasiendo nada. Mi tin hende ku ta bisa, si, dikon kada bia bo tin mesun mesun kantidat di kachó? Boso ta bendiendo nan to? Mi kachónan ta kachónan maltratá. E ta tarda promé nan bira bon bèk, promé nan konfia hende. Tin di nan no ta konfia at all, era nan ta keda ku mi. Mi tin un 20 di nan ku no ta adoptable, pasobra nan a wòrdu asina severamente maltratá ku nan ta konfia un par di mi voluntarionan. Mi no por hinka nan den kas di hende. Ku muchanan mi no por, dus nan ta keda ku mi. Bo hende ta wèlkòm pa subi tereno pa wak ki trabou Luna Foundation ta hasi. Pasobra e no ta fásil den e higrisol, e no ta fásil. Kere mi, ora bo tin bestia, abo sa ke no ta fásil. Ami tin unu i tin ora e ta laga mi uitgeput. Ke men e no ta fásil pa bo buska un bestia, anto tira bo responsabilidat riba otro hende òf dòmp e den mondi. Totalmente kontra di hende. I si abo sa di hende ku ta hasi esaki shona, please laga mi sa. Pasobra ami si lo buska un manera pa pone nan nòmber, fam i tur, pasobra bo no ta hasi e kosnan aki shona. No buska bestia pa bo maltratá nan ta un, ni tampoko pa bo dùmp nan despues. Hasi mi un gran fabor. Pasobra e kos ki ta papia hopi di bo i ken bo ta. Un bes mas, danki Zoe, mi ta hopi agradesido pa bin awe i mi ta spera ku e yamado ku mi ta hasi na pueblo di Aruba un bes mas, si bo no por stima un bestia, no maltrat'é tampoko. No wak-e, no busk'é, no. Laga e bestia sigui su kaminda, pero no maltrat'é por fabor. Danki Zoe, danki na ful bo voluntarionan. I mi ta spera ku kada un òf e mas di shen i piko bestia ku tin riba bo tereno por haña un bon doño. Nos tin Nos por pasenshi. kuminsá wak storianan bunita en bes di wak storianan mahos riba plataforma sosial di kiko hende ta hasi ku bestia. Mi ke mi ke wak storianan bunita. Koi positivo. Korektamente. Pasobra e bestianan aki di bèrdat ta kreashon di Papa Dios. Abo ta bai misa tur tur siman den siman afó tur djadomingo. E ta un kreashon di Dios. E ta un ser bibo. E ta bibo e bestianan aki. No maltratá nan shonnan. Zoe, hopi danki. Danki pa I next invitashon. luna, manera semper tur luna, nos ta koperá ku tur fondashon i Zoe ta e bèk. I next luna nos lo pone mas potrèt e ora pa bo wak algun di e kachónan super bunita kinanan ku nan tin riba tereno i ku ta buskando un famia pa semper. Asina ta, nos lo invitá pa otro luna tambe. I si no, subi riba nan Facebook page, Fundashon Zo Luna, i nan bo ta kontak Zoe, Zoe su numbernan t'ei, nan tin tur informashon. Anto bo ta bai buska bo maskota ku ta bira miembro di famia. Pa ora ki e bon konseho nos ta bai mas di lokual ku nos tin den nos mainta, aki rato nos ta bèk. Welkom. Welcome na nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, situa aki na na Dakota Shopping Paradise. Y awe mi kier a para keto un rato riba e parti di tuma, bo sa tuma easy. Pasobra hopi biaha, mi ke sa mege di bisa esaki mas bia, nos ta pasa nos dia constantemente cu hopi cos pa haci. E muchanan, e trabou, e e famia, any person tin ora ta tuma hopi tempo di nos. Anto mi ta papiando akinan vooral nos hende muhenan. Ya, so es importante pa bo take e time ey pa bo pause. Pause, dikon? Pasobra e ora ei bo ta haña un chèns pa bo por hala rosea, skucha ku bo kurason ta bati. Pasobra tin ora bo ni sa kon bo kurason ta bati, bai ki puntra bo mes esei. So ami ke awe share ku boso algun tips ku bo por inkorporá den bo dia pa bo tòg, bo sa, get your groove back on. Hopi importante pa tuma un ratu den bo dia, bo por hasiel parti mahinta ora bo lanta for di soño. Bo ta lanta prome kos ku bo ta hasi, bo ta hasi un breathing exercise. Bo ta hala rosea, hisa e mannan ariba i hala rosea i exhale out. Un bia mas, inhale i exhale out. Very good. Un bes mas, hala rosea den i exhale out. Very good. Awor, importante tambe ta unda bo ta bai hasi e seshon ei. Si ta hopi druk rond di bo, bai un kaminda ku ta mas keto. Bo sa haña un chèns pa bo no sin ku skucha muchu zonido, muchu hende ta papia, anto yori bo ta hasi bo session. Hala rosea, bo por ripitiel e kuantu bia ku bo ke, ya. Un otro importante ta, wak, nos dia no, un ora di movishon no ta nada. E ta eigenlijk mas o ménos 4% di nos dia. Ke men si bo wak di e punto di bista ei, mi ke men un ora dediká na abo pa train, anto por ta bo ta usa esei komo bo excuse pa take time for yourself. Pasobra mi ta skucha asina hopi biaha, Rosetna, mi no tin tempo, mi yunan, nan ta chikito, mi tin issues akinan na kas, famia. Wak, si abo no pone bo boundaries pa bo mes, A, pa bo safe abo mes di tur loke ta pasando rond, kon abo kier duna e amor ei bek na bo yunan of cualkier persona cu ta mester di e ayudo. Dus p'esei mi kier a encurasha bo pa tuma e momento ei maske ta un ora, bo por haci movishon, baila, bo por bai landa, bo por bai cana, otro. Ta gusta crossfit, otro hende ta gusta, ami no sa, diferente tipo di movishon ku bo por kis. Yes? Buska algu fun, pasobra esei ta importante p'e ta fun. Ok? I e importante, m'a menshoné awor ta set boundaries, siña bisa no. Tin ora bo tin ku bisa no. Bo sa kiko ta importante? Momento ku bo ta bisando un hende sí, pa kualkier kos ku nan pidi di bo, Make sure ku e sí ta pa bo promé. Dus, si bo bisa sí, anto bo ta ok kuné, pasobra abo ta sinti bo bon, no problem. Pero si e bo ta bisando sí, anto eigenlijk e ta un no deep down inside di bo, e ta nifiká ku bo tin ku bisa gewoon no, pasobra esei ta pone mas stress riba bo. So, importante take time pa bo mes i set bo boundaries. Yes? Esaki ta algun tips ku mi kier a share ku boso awe pa algu diferente, special pa mi hende muhenan, e mamanan. Yes! Danki pa sintonisa nos. Nos ta topa next time den Nos Fitness ku Coach Rosetna. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu nos mainta. Pa nos ta un placer di ta aki nan hunto cu bo. Mi ta spera cu bo ta enjoy di dia. Un saludo pa tur esnan na Dòkter Horacio Oduber Hospital y na tur e otro departamentonan cu ta bezig ta wak. Pa asina aki nos por saluda bo y desea bo un bon siman. Pa mi tin un placer awe y un mas cu un honor pa mi tin mi gran amigo Glenn Penn. Glenn Penaston ta sinta banda mi pasobra e Glenn ta bay comparti cu nos algo masha masha bunita mes cu un idea masha simpel cu a cristalisa y awe Glenn Penaston tin su propio videoclip. Glenn, pabien! Y danki pa e honor di por a wak e. Ivan. Pasobra e tabata un sorpresa. Yes, danki pa e espacio. Thank you for having me. Mi ke bisa Aruba completo bon dia, bon siman. Y yes, finally it's something got realized. Y ata nos aki cu e cantica nobo, videoclip nobo. Y tur cos di Glenn Penn. Glenn, bo no ta un cantante. Bo ta un drummer. Yes. Bo ta musician. Yes. M'a cuminsa as a drummer. Y m'a bay, I went to Europe, bo sa, cu mi diesocho aña. Y m'a biba na Alemania binticinco aña. Anto eyanan Mi a haci diferente cos como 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 musico, como songwriter, como producer, den diferente banda, tambe mi propio banda, mi mesun banda mi tabata tin tambe. Mi a biba tambe na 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 Inglatera, na na London. London. Si, toca cu diferente banda. Olympic Runners ta un di nan, anto mi a toca tambe como drummer cu Eric Burdon. House of a Rising Sun. Wow. E tempo ei, sí, mi a hasi un tour kuné, dos aña mi a toka kuné. Anto, ya. Dus, Wow. I did a lot of different stuff. Anto tambe, mi ta kere 1995, mi ta, ma nan a puntra mi pa skibi e kantika pa Alemania to be parti di the Eurovision 1995. Dus ami a skibi e kantika pa the Eurovision pa Germany. Wow. Yes. Great! Yes, yes, yes. Awor aki bo ta na punto di lansa un videoclip cu ba titula Biba Mi Bida. E, e ta un... Biba Bo Bida. Biba, Biba Bo Bida, cu ta, cu ta, cu ta algo hopi importante cu nos tur ta pasa den. Nos tur ke biba bida di otro, lubidando nos mesun bida. Kico tin? Dicon ba pensa di e cancion? Well, um, um, Those words mi tabatin caba cuatro aña, it's burning in my head. Dicon? Pasobra, bo sa, ami a cuminsa cu e gospel, bisa cu, prome cu esey, si mi mag di bisa esaki, ora mi a bin bek Aruba, mi tabata den Asoma. I was also in Asoma, um, Elgin Sudan a puntra mi pa yude den, because he was the president at that time. Anto mi a bay aden pa, basta to make some changes. Y, ya, nan no tabata ke make those changes y m'a bay yuda sak. And I was in charge of Calypso Contest pa tres aña, 2001, 2002, 2003. Anto 2004 I start with the gospel. Dus ora bo bai den in the gospel, doing God's work, bo sa, they expect you to walk a certain way, talk a certain way, act a certain way, hang out with certain people. Bo sa? Anto m'a cuminsa tambe haci e gospel concerts, diferente gospel concerts, cu no tabata facil den cuminsamento. Dus, dus e ultimo cuatro aña pasa of cinco aña pasa, they start to judge you. They start to criticize you. Anto m'a bisa nan. It was this particular person, I'm not going to mention any names, cu nan a bisa mi algo, anto m'a bis'e, biba bo bida. No biba mi bida. Bo no sa e relacion cu ami tin cu Dios. Ami cu Dios ta bon bon. Wak pa abo ta bon cu Dios. Dus don't think about me. Ami ta traha riba mi mes. Traha riba bo mes. And once you start to work on yourself, be a better person. No wak otro. Pasobra e tempo, e regalo di bida cu nos ta haya di Señor, because He give us the biggest gift, e regalo mas grandi cu ta bida. Anto pasai mi ta bisa den cuminsamento, Dios a duna nos e regalo di bida. E ta keda na nos. Awor bo a dicidi di hinke den un cancion cu nunca bo a pensa di traha un videoclip? No, e videoclip ta full un otro cos. Mi no a pensa riba videoclip. Pero e videoclip a bin door cu, ok, biba bo bida, manera bo persona. If you do one small little thing, pasobra tur hende, everybody is looking at you. Anto si bo haci algo chikito cu den e wowonan di otro cu no ta bon, then they start to live your life. They start to criticize you. They start to no sa kico eigenlijk, pakico, di con. So, just leave it. Laga Dios haci su cos. So, it's between you and God. E no ta mi lugar pa critica, it's not my place to judge you of pa bisa bo con pa biba bo bida. Abo mester biba bo bida how you find and feel good to live your life. Na unda bo a produci e videoclip, ok? M'a produci e videoclip, bon, e videoclip de editing, m'a haci mi mes. Pero, ja, tur e hendenan cu ta den e videoclip. Bo a bin na un tremendo idea. Tu, si, e, pasai mes, e idea a bin door cu mi sa cu, if I can say it now because you haven't seen it yet, but if I can say tur e diferente celebrities, la ban pone asina, cu ta den e videoclip, mi sa cu people are living their lives also. Bo sa? Dus, dus, dus e mensahe pa e tur enan cu ta den videoclip, cu ta bisa biba bo bida, no biba mi bida. No pasobra, I don't know, or maybe you're not affiliated to our church or whatever the case is, esey no ke men cu bo no tin un relacion cu Dios. Ami no sa. Sin mucho mas, nos mainta, cu gran honor tin e honor di ta e, tin e primicia di publica e video aki. Aki rato, e ta riba YouTube, pa tur hende por sigui goza di dje. Laga nos kita tur expectativa. Ban wak e produccion aki cu mi ta sigur lo bo gusta. Ateki. Biba bo bida. Dios a duna nos e regalo di bida. Ta keda na nos pa duna nos mes e regalo di biba bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Bo no ta bo so, Dios ta cu bo. Cos bon ta na caminda, djis aprecia. No tin tempo pa keha, e tin su manera. Bo ta bendiciona, mañan nos no sa. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. ta mi lugar pa mi critica. Bida ta cortico, nos no ta perfecto. No falta di nada, no, no. Pakico tin cu pleita, bo ta bendiciona. Djis disfruta, biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Kere kere den Dios, oh yeah. Laga Dios haci su cos, kere kere den Dios. Djis kere. Laga Dios haci su cos, kere kere den Dios. You just gotta. Laga Dios haci su cos, laga Dios haci su cos. Laga Dios haci su cos. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, papa abo cu Dios ta bon. Laga Dios haci su cos, laga Dios haci su cos, laga Dios haci su cos, laga Dios haci su cos. Dushi ambo. Laga Dios haci su cos. Wow! Ey Glenn, pabien. Thank you, danki. Ba mantene hopi secreto, mi ta cora cu ba drenta kinan, ba puntra si nos por haci djis un presentacion y e idea tawata door cu nos ta papia hopi bo ta bay na diferente locutornan, hendenan cu ta tin nan programa di radio, television y haci mesun cos. Pero loke cu nos a mira awe e ta maraviyoso. Pabien cu e bunita produccion. Hopi hopi danki, hopi hopi danki. Mi ke bisa danki na tur, tur, tur. There are so many names, you know, that I'm sure when I start I'm gonna forget somebody because ta dieseis, diesshete diferente locutor of bo sa. Pero mi ke bisa danki na tur di nan. I have their names also Abou. Abou, na final. Dus pa bosonan por wak tur e nombernan cu tabata parti, pero ora mi a acerca cada un, every one of them, di biaha. It was not, ah, let me think about it or anything like that. No. Di biaha, di biaha, e sosten. Pero niun no tabata sa eigenlijk ki bo ta haciendo. No. Nobody knew about it. All they knew is m'a bisa, m'a splica nan, anto I just mentioned, biba bo bida, no biba mi bida. Everybody was in. Ami ku mi Dios ta bon bon, wak pa abo ku Dios ta bon. Esei so bo tin ku djis mai mi den. Bo sa? Anto it was just phenomenal, positive, tur hende ku a duna mi full e sosten and I gotta say thank you, cannot thank everyone enough. Hopi bon. Naturalmente esaki ta bai bira parti di Aruba ta bendiciona muy pronto. Bo tin un proyecto, very short, bo tin un proyecto cu tin diferente artistanan local cu tambe ta bay forma parti di dje cantando gospel. Sí, nos ta bezig cu un proyecto, manera Proyecto Positivo, cu nos a cuminsa aña pasa, e prome tabata Buddy Love cu Ataniro. Awor nos ta bezig cu un nobo cu ta bay sali otro siman and of course we would appreciate Si nos por, you know, lansa kinan cerca bo tambe. Okay, welcome. Raoul Pierre is the one who's producing esun ey, cu ta cu diferente artista. I don't wanna give away too much, pero esey tabata ta bay ta hopi, hopi interesting, cu of course tambe e ta bay ta parti di Aruba ta bendiciona. Pasobra Aruba ta bendiciona te awor aki, esun di shete edicion tabata dies artista. Te awor aki nos tin diesdos. Diesdos artista. For the eighth audition. Wow. Mi ta kòrda bo a puntra mi na e shete edishon bo a puntra mi what's going to be the eighth? And I said to you, I don't know. Asina mes. Glenn, hopi hopi danki pa bien ku e produkshon. E ta un produkshon kòrtiko, pero ku un mensahe ku ta nifiká asina hopi. Pasobra hopi di nos ta gusta biba bida di otro, lubidando nan mes un bida, kon nan bida ta. Ken ta abo pa kritiká? Yes. Kuminsá ku bo mes, despues bo ta kritiká otro. Amen. I wak bo bo relashon ku Dios ta bon bon. Masha danki. Pasobra di mi ta bon. Thank you too. Danki i pa e spasio i danki na Xiomara, Telearuba. Ey, Xiomara looking nice. Xiomara tambe a sali hopi bon. Dushi no? Hombo, ey cool, cool and dushi hombo. Biba bo bida, laga mi biba di mi. Ta on riba YouTube, bo por log on riba dje, bo ta busk'e Yes, riba yes, yes, YouTube? yes. Pone Biba Bo Bida and it's, you know, you got it. Bo por keda. Enjoy it. Nos ta bai pa nos trafiko y djis nos tin mucho mas pa kontao. Un bon dia, akinan ku bo sirbidor Tomas Ruiz trobe ke e sekshon di tráfiko pa nos mainta. Awe nos ta situá na un lugar hopi konosí pa komunidat ku ta e rotonde serka di e pompstation aki na Sabana Blanco pa bai Primavera òf Wayaca. Akinan nos ta bai splika awe e situashon na unda e gasoline station ta pará konhuntamente ku e car rental. Tin hopi aksidente ta pasa ora nan sali for di e tereno ei. Hopi no ta komprendé ku e tereno ei ta un tereno privá. Kuen bo no ta parti di tráfiko ainda. Anto nos ta bai splika kiko tur bo tin ku tene na kuenta. Zowel p'esun ku ta parti di e tráfiko ku ta riba e kaminda ora bo ta sali pa reton di kinanan i esun ku no ta parti di e tráfiko ku ta riba e kaminda privá. Akinan sa riba un otro posishon di e situashon ku tin aki na e pòmpstashon na Sabana Blanco. Mai bo ta wak e tereno aki, e banda kinanan, for e pida kinan unda e car rental ta, ta tereno privá. Esei tambe ta un parti tereno privá di Arubus. Amen tur esunnan ku ta sali pa subi riba e kaminda aki tin ku duna tur tráfiko preferensia, inkluyendo peaton. E problema ta ku hopi hende no ta komprendé ku e bista pa sali aki tin bia ta wòrdu opstakulisá ora ku tin hopi outo stashoná aki nanan i enanan i bo ke sali. Tambe bo bista bo wak si un auto ta bin di bo banda robes of un auto ta bin di bo banda drechi ta bira hopi malo y consecuencia cu tin accidente. E nos a haya situacion na unda cu un auto cu ta bin di banda di rotonde y a drenta kidena, ma yo ta wak un letrero cu ta pone entrance kidena pa nan por bay coy gasolin kinana, dus nan ta pasa patras di e pompstation. E vehíkulo a lora miéntras ku un outo dje car rental kier a subi kaminda pa bai rotonde. El a kere ku e tin preferensia riba e vehíkulo ku ta bin pasobra el a wak komo su kontrario, kual ta fout. E mester a para duna e vehíkulo ei preferensia pasobra e ta parti tráfiko, no esun e car rental ku ta sali afe di e car rental kinanan. Ta meskor ora bo kabi koe gasolin kinanan, ora bo ke sali bo no ta parti di tráfiko ainda. Bo tin ku duna tur tráfiko preferensia promé bo subi. I en bèrdat e bista kinanan ta un tiki opstakulisá ora ku tin hopi tráfiko i ku hopi outo stashoná den e parkeerplaats. Dus nos ta alerta tur hende pa usa bo pitro ora bo ke sali bira parti di trafiko, pa alerta peligro inminente i pa bo komunika ku otro miho riba kaminda. Asina nos ta evita tambe hopi mas aksidente. Y nos ta bek despues cu nos a haya den nos trafico, bo ta bay haya e siguiente lunanan aki tambe mas di e situacionnan kisas dificil den trafico. Nos sa cu e parti cu ainda ta bira un problema ta core auto di bo ta riba telefon. Bo sa cu mayoria di e achterop aanrijdingnan, dalmento tras di otro, ta bini dor cu hende ta bezig ta wak nan telefon, ta bezig cu nan telefon y nan no ta paga tino cu e autonan dilanti ta cera brek di biaha. E di dos tambe ta e coremento riba rotonda te ainda tin hende no ta comprende con pa core riba rotonda. E di tres, sorteamento. Pakiko bo tin e eerste baan y e tweede baan? Con bo tin cu core riba nan? Y por ultimo, mi ta kere e top di tur e topnan ta bira coremento bou di influencia. Pero tur esaki den siguiente lunanan, meneer Ruiz lo presenta situatienan, bo ta bay wak situacionnan, bo ta comprende cua ta bon. I kua ta robes. Asina ta kedao pendiente tambe pa e siguiente luna. Hunto ku mi, Pastor Marcel Balocho, duro den kas, nos ta ei, pasobra nos ta pusha pa un proyekto hopi bunita, por sierto, Sigur, sigur. ku Pastor Marcel Balocho a konta mi hopi di dje i a mustra mi tereno tambe, por fin mi a wak tereno. Anto e ta bai ta un proyekto hopi bunita, Marcel. Sí, e ta bai ta un proyekto hopi nechi. Mi ke felisitá bo na promé lugá pa e interview djaworate ei ku e señora di asuntu di kachó. Pero Tin un kos ku ta keda kolgá den laira ku mi ta puntra tur ora, Kon un hende por kria dies kachó i e no tin un kurá di kas? Kon un hende por kria kachó anto e no tin un porta di kurá di kas? Anto ora bo wak esei bo ta mira ku nos ta nos tin hopi kos di drecha den tokante kuido di animal, Pasobra tin hopi hende ku nan ta kria kachó pero nan no ta responsabel p'e, no tin un seguro adekuado, no tin nada i awor a bira riba Aruba ku ta leon so bo no ta topa riba kaya. Bo por topa pitbull, rottweiler, tur e kos di mas grandi ku tin bo por trop'e pasobra hende ke kria kachó pero hende no ke traha kurá. I no tin responsabilidat. I no tin responsabilidat i dor ku nos no ta primi hende manera Hulanda riba seguro pa kachó. Butnan. Butnan serio keseinan, kachó ta morde hende, kachó ta laga hende mankaron, nuende no ta bisa nada, kachó ta laga sikatris na kurpa di hende, nuende ta restaurá nan kueru, pero ta hopi kos nos tin ku bai hasi ku e lei di kachó pasobra ta difísil Pa bo ta kria dies kachó i bo no tin kurá di kas. No. Ya. I e kos ta ku e kachónan no ta kulpabel. No. Nan ta bestianan Ta e inosente. doñonan. Nan no konosé maldat i nan ta usa e instinto animal di self-defense. Ora nan wak un hende straño, pa nan e hende straño ta nifiká kisas e ta kana rònt den e bario, e ta kere esei ta su teritorio, no e kas. Ful e bario ta su teritorio, si e ta cana los. E ta supos di cuida su cas. Pero como cu e no tin cura, como cu e no ta, e no tin, ban pone e ta liber, e ta pensa cu un hende cu a pasa eynan cu e no conoce no wak, e ta defende su propiedadnan. Anto p'esei e ta seca cho no por yuda tampoco. Esun atrobe cu por yuda Marcel ta e doño. Bo mester ta responsabel. No busca bese si bo no tin cura p'e, pasobra nos no ta kere den mar un cacho binticuatro shete. Mi no ta kere hinca nan den haula, pero si un cura adecuado. Sigur, sigur. I no opera cacho i mand'é riba caya bek, pasobra ta mesun peliger. Mesun problema E ta keda cu djente. Claro. Amen. I e no por E ta keda cu yuda. djente. E no por yuda. E ta un bestia ta. E no por yuda. E ta, e ta ataca segun su instinto. Claro. E ta sinti hasta ora bo tin miedo di dje. Corecto. Asina ta. Xiomara, awe mainta nos ke papia riba e e proyecto di e Rehab Center di damas. Nos ta hopi adelanta. Bo ta bisa awor e ba mira tereno. Great. Nos trailernan ta para riba tereno di Iglesia Aliansa Nobo na Parkietenbos 27. Mientras tanto nos ta kedando ku nos propio tereno ku nos ta konfia Dios ku lo no ta muchu leu for djei banda. Djasabra dia nuebe di augustus nos ta bai tin un un open dag, un dia ku nos bai kuminsá hasi limpi, nos mester e boluntarionan, tur hende por bin wak e trailernan, nos ta un dia ku nos ta risibí material i donashon. Pero nos Ki ta tipo di donashon, Marcel, pa tur hende sa? Nos mester di material, nos mester di finansas. Pero nos kier mira di parti di pueblo di Aruba e yudansa cu material. Pero ki Nos tipo mester di material? palu, balki of biga dos pa seis, dos pa cuater, nos mester di sheetrock, nos mester di hopi plywood, nos mester di lodorit, bon normal tur cos ta bay cu scruf awendia, nos mester di tubo pa awa y tambe pa coriente, nos mester di verf, ya. Nos mester di hende ku ta bini yuda nos kòrta yerba pasobra nos tin ku hasi limpi rondó di e trailernan pa nos por kuminsá traha riba dje. E grupo pa traha riba dje ta kla kaba ku ta bai bira un sorpresa pa hopi hende, un algu hopi nèchi. Anto nos ta kere ku esei ta nos nos loke nos ta pidi. Si bo por bini i duna bo aporte finansiero, bo por wak nos kuenta di banko, bo ta bai online, seis sinku shete, shete nuebe tres sero ocho na Caribe Mercantile Bank, pero e djasabra ei nos ta pidi Dios pa toka kurason di kada hende ku ke mira un rehab center pa damas wòrdu lantá, e trailernan tei nos ta nos ta drechando nan i bo ta bai mira e tekening kiko nan ta bai bira. Pasobra nan ta seis trailer ku ta wòrdu di join, nan ta bira tres. Ya, anto e ta bai bira algo hopi bunita, bo ta bini, bo ta mira tekenen, bo ta tende, bo ta mira nos kompleto, pasobra tur biaha bo ta mira mi so akinan, pero bo ta bai mira tur hende ku ta ku ta e crew ku ta ku ta sostené e e e fundashon i e dia ei tambe bo por hasi bo inskripshon. Awe mi a bin ku formularionan, Xiomara, wak. Esaki ta formulario ku bo por haña Ora bo subi nos bo ta bai riba riba nos WhatsApp? Masha fácil. Masha masha fácil mes. Bo ta WhatsApp 740 32 37 òf 661 91 50. Bo ta bisa bo ke un formulario, bo ta pone bo email, nos ta mand'é pa bo pasobra ta algu hopi serio. Bo por, bo por, nos por duna bo un formulario tambe den bo man, pero bo pues por download e, ora bo hañ'é, yen'é, mand'é bek pa nos riba nos email. Mi ke bai riba e pregunta ke mi ta kere hopi hende ta puntra nan mes, Kende nan por yega e parti di rehab pa hende muher? Kende nan tur? Ki ki tipo di situacion dificil nan lo ta pasando dor di dje ku por pidi pa e inscripcion akinan i por haya kisas Un cupo seca boso no. Sí, wak, nos a kuminsá kuné pa nos sa kuantu hende tin mester di ayudo. Nos ta duna ayudo promé ku e trailernan ta kla. Nos ta tuma kontakto ku bo si bo tin mester di konseho, ku tur esei nos ta duna bo pa yuda bo i kuminsá mustra bo e kaminda pa bandoná loke ta droga, alkohòl i si bo ta den un trouma tambe yuda bo. Esei tambe kier a bai. Dus a slash apart di esei Esnan ku tin un of otro trauma. Sí. Dus den e rehab kinan, kende nan tur ta e spesialistanan ku lo bay traha? So mester tin hende Sí, nos tin kapasitá i ku eksperensia nos sa tin kon pa hendenan atendé ku nan. nos tin hendenan ku ta bay kapasitá, nos tin sikólogonan, nos tin hendenan ku ta bay yuda nos kaba, pero nos tin ku keda kla ke lugá pa asina nos pone funshoná. Pero mientras tantu, pasobra e kos aki no ta un wega. Xiomara, mi no tin miedu di papia. Awor te m'a sali Botica Oduber den Kaya Grandi. Mi ta kana bini mas pabou. Den un porta di un banko ku ta será, pasobra tin tres banko den kaya tur hende sa ku no ta funshoná mas finansieramente. Anto den porta di un banko m'a mira un kabayero drumi lomba sunú i banda dje un dama i un otro kabayero ta usa droga. Gewoon asina. Normal den kaya. Normal den kaya. Mi di, wow, esto un djaluna. Den kaya grandi. Den kaya grandi, hasta esto un djaluna. Den lus di dia. Den lus di dia. Mi ke mendi ora i nuebor di mainta no a bati ainda. Bo sa ki ta tristo? E tram ta pasa dilanti ku turistanan a bordo. I bo sa ki ta mas tristo? Memei unda antes tabata Bon Bini Bazar, tin un skol. Tin un skol einan, sho. I un tiki mas na final di kaya, bo tin un otro sentro di arte ku a bira bo pa hendenan muchanan speshal ku tambe ta bai einan, ku ta Mochila Kreativo. Anto den dia kla bo ta kere ku hende tin ku pasa wak e kosnan aki, sho. Mi ta bolbe puntra mi mes, Marcel. No pasobra Marcel a bin awe ku un proyekto bunita pa nos damanan ku mester di dje, Pero what about e caballeronan den centro di Oranjestad? Cu te awe, Marcel, ami ta cuestiona e leynan cu nos tini di curatela. Nos tin nan. Corsou tin mesun ley. Pero con bin Corsou den Willemstad por a kita tur e adictonan aki for di den stad di Willemstad, pone nan obligatorio na un centro di cuido, di rehabilitacion y di con Aruba te awe no por hacer. Ya, esey ta tin hopi, hopi, hopi cos pa deal cune. E ta parti di gobierno, e ta parti di esnan cu mester tuma decisionnan clave pa hacié, pasobra bisa cla e cos a bay firman. El a bay hopi firman. El a bay firman y ta esey ta nos deseo pa keda cla cu lo e proyecto aki prome cu E hende muhénan yega na nivel di hende hòmber, pasobra ya kaba nan a kuminsá bai den e nivel ei. Nos ke yega einan pa evitá. Wak, nos proyekto ta, Xiomara, pa yuda hende, no? Promé ku bo haña warning na trabou, pasobra trabou sa ku bo ta usa droga, trabou sa ku bo ta bebe. Promé ku bo kasá. duna bo un karta di divorsio, promé ku bo yunan kuminsá sufri pasobra mama ta bin kas burachi òf mama ta droga i nos no ke papia ku mama pasobra mama no ta tur ora mama ta bon. Promé ku bo grandinan den kas sa tambe ku abo e yu ku nan ta stima ta usando droga. Nos ke yuda bo, no ta plan pa bai sera bo den un lugá. Tin hende ku bèrdat ora nos ta kla ku e lugá mester haña un kaminda pa nan keda, pa nan rehabilitá. Pero si nos por yuda bo ku konseho, ku tratamentunan pa bo no tin mester di pèrdè bo trabou, pa bo no tin mester di pèrdè bo I un famia. kos ta hopi importante tambe, Pastor Marcel. Idea no ta ku kada hende ku haya esaki, e formulario, ta bai publik'é. E idea no ta ku e persona ku mester ayudo ta bai wòrdu filmá, grabá. E idea ta ku abo ku bo problema ta bai haña ayudo den tur sekresia, den tur trankilidat, sin ku yu hende mester sa ku bo mester di un ayudo. Nan mi splika bo un kos bon kla, shonnan, pa esnan ku ta wak mi. Si ami mester un ayudo mi ta busk'é i mi no tin miedu di bisa esei, pasobra nos tur ta hende. Niun hende no ta liber di piká. Un ratu pasá papiando ku Zoe ta bisa, Niun hende no ta perfekto. Nos mester stòp di husga i wak hende. Pone spil wak nos mes. Si bo mester un ayuda no tin nada malu pa bo buska e formulario aki. Unda por haya e formulario aki? Manera mi ta splika bo Xiomara, bo ta bai riba e WhatsApp, 740 32 37. Einan ta Marcel. Bo ta bai riba e otro WhatsApp, seis seis un nobenta i un sinkuenta, Jairo. Ya? Bo ta bisa mi ke un formulario. Nos ta mand'é, bo ta manda bo email, nos ta mand'é via fortalesa pa famia at gmail dot com, abo ta download e i bo ta mand'é bèk pa nos. That's it. Ya? I ki riba e ta e ta pidi tambe, ora bo bai haya digital, kita bo situashon. Sí. Esaki ta keda Den sekresia sho no. Niun hende mester sa bo situashon. Un kos bo mester sa, ku einan tin hende profeshonal ta bai warda bo, ta bai yuda bo, ta bai guia bo. Pa ora ku bo bandoná e tereno, bo ta bandon'é komo un hende kurá, un hende ku ta kla pa tuma bèk su kaminda den bida. Esei ta e meta. Esei ta e meta. I nos ta bolbe ripití algu ku nos ke yuda Un ta kuenta di, por ehèmpel, yuda bo i i saka un selfie i demostrá ku ami ta yuda bo. No, e trabou aki ta un servisio na Dios. E trabou aki no tin plaka pa pag'é. Pa bo yuda un hende ku ta den un problema i skapa su famia ta un kos hopi grandi. I ta p'esei nos a yama e e fundashon aki Fundashon E Fortalesa i Sosten pa Famia. Pasobra kada hende ku nos por saka for di droga, ku Dios yuda nos saka un hende for di droga Of alkohòl. of alkohòl Of trauma. of di un trauma, wak, nos a skapa un kupo di trabou. Awemente mi ke Ba papia yuda ful un famia, Marcelo. un famia. So kada un hende ta bini un Un hende famia. no a pèrdè su trabou. Tin hendenan ku tin bon trabou pero nan ta den den asuntunan I nan no ku por nan mester sali. sali. I nan no por I sali nan no pasobra por di nan sali. mes nan no ta wak No, kon nan pa nan sali. mester di ayudo. Anto awor nos ta present'é mas fásil. Bo ta manda un WhatsApp shete kuarenta 32 37 òf seis seis un 91 50. Bo ta bisa mi ke un formulario. Anto ora bo haña e formulario, bo ta bai wak e, bo no ta kore yena. Bo ta bai les'é kiko e ta bisa, kiko nos ta interesá den dje, kon nos por yuda bo. Tende, shonnan, e formulario no ta di un página ni dos página, e ta di sinku página pa mustra bo kiko di bèrdat bo ke. I na final e ta puntra bo tambe, Bo tin pregunta? Kon mas nos por sirbi bo? Pasobra nos sa ku no ta fásil sali for di e kos aki, pero nos ke duna bo un yudansa profundo, ya, pa asina bo haña e sosten ku bo mester pa bo sali. Ak nos sa ku den horeca tin hopi hende pegá den e kos aki. Hopi, pero mi den, den tur sector, Marcel, Nos sa den ku tur den, sector. den, den, den gobierno, wak, den tur sector, Den tin tur. hopi hende pegá asina aki ku no tin mester, ku, ku I- no sa kon sali. Wak, i nan kier, pero I nan no nan sa ke kon. sali. Nan no sa Awor, kon. nos ke bisa bo, yuda nos. Marcel, Por ultimo, rapidamente, nos ta buscando tambe material di construccionnan, manera Marcel a bisa, donations. Si abo tini tin ta sobra na bo cas, please, haci donacion kinan, nos ta bolbe pone riba pantaya. Y ta, y ta Tambe bo mas ta bisa cu ami ke haci otro donacion monetario, tambe ta posibel, bo por haci donacion di placa. Paso tur ta yuda pa e centro di rehabilitacion pa damas, pero no ta descarta shonan. Cu si abo ta un cabayero cu bo ta buscando ayudo, Marcel nan sa con pa dirigi bo y yuda bo di den tur sentido. Sigur, Nos sigur. kier tur hende haya ayudo, hasta nos hobennan, cu por cierto ainda nos un touch e tema ey tambe, cu mi ta wak hopi hobennan den e lugarnan cu adicto ambulantenan ta ta biba rond den stadnan den Oranjestad, tristo mi curason ta kibra di wak hobennan meun young cu mi yu. Anto esey tambe ta otro mas cu nos ta pidi pa por fabor esnan cu sa y tin hende cu mester ayudo kinan contact nos. Nos ta, Marcel nan tin hopi aña ta yudando hopi famia. E idea no ta pa nos bay propaganda cu nan. No, Niun mester no, sa. no, no hende mester Despues sa, cu nan no. cu ke haci donacion, Si. niun mester sa. Ok. Awo, por ultimo Marcel, rapidamente, Rap. pasobra otro siman Marcel ta bin bek, pasobra nos ke keda yuda pa nos haya tur e material pa e Trailernan aki e tereno bira un realidad pa mas lihe posibel. Sigur, sigur. Esaki tuma lugar, pero un open dag ta nifica cu abo por bin wak. Bo por haci pregunta, bo por ata cos serio e ta. Y ningun rato so, niun hende ta bay stroba bo di habri buki financiero pa mustra bo unda de laatste un cent preto ta bay. Pasobra e ta transparente. Aha, amen, esey sigur, Xiomara. Anto locual tambe nos ke cuminsa gradici. Pasobra, bo sa e Palabra di Dios ta bisa yama danki. Nos ke yama danki na tur famia ku ke yuda nos ku material. Tende, si bo tin material na bo kas, si bo no por no por tres'é pa nos, nos por busk'é na bo kas. Great. Nos por busk'é na bo kas riba djasabra ei. Bo tin dia, bo tin ora, bo por komuniká ku nos via nos WhatsApp, shete kuarenta, 32, 37 òf seis seis un, 91, 50. Si bo bai kumpra material na un hardware. Anto bo sa ku awor aki tur ta kobra pa transportá. Si nan no por transport'é gratis pa bo, trese bon pa nos. Nos ta busk'é. Ya. Marcel, hopi hopi danki. Ok. Dia kuater Marcel ta bèk. Dia kuater mi ta bèk. Ok. Pero atrobe nos ta gradisí tur esnan di bèrdat ku Sigur, semper sigur. ta koperá. Aha. I abo awor ki bo ke bai hasi kas limpi ta nèt momento, anto bo tin kosnan bon, tur pone nan. Bo ta conta Marcel? Na mes ta pasa busquele. Hopi danki paso Marcel. Pa ora ki e bon conseho ya caba nos ta bin bek na parti final. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Pa nos tabata un placer haci esaki pa boso atrobe. Masha masha danki. Laga nos bisa te otro oportunidad. Pasa un felis i un dushi dia djaranson, ku Dios su poder nos ta topa bèk den nos mainta. Bon siman! Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources.